mandan kɛ kɛ maydan Rachel. Tuaar kɔ bɛ kɛt kɛ tuaar gɔw. Ram mi te gua̱a̱th tɔt mi dee liep kɛ ji̱ kä mi duŋ tëë di kɛ liŋ kɛ gɔw kɛ lɔ̱ŋ. Cikɛ thap a lac ni tuaari. Kɛ tuaari diel tuaari pany. Kɛ kui̱c mɔ jɛn program in te kɔn thi̱n wän in ŋäc kɔn ɛ nam ɛ te bɛ number 36, jɛn 36 tin kɔn ca lath rɛy. Wut mɛ, wut mi yal Rachel kä Ciɛ Nyathol, kä ni la cɔl Ciɛ bi diit. Kɛ ji̱ gɔal bi diit. Tha̱a̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋ kui̱c riwdan kɛ ŋäc kɔn kɛ jɛn kɛ nɛy ti ji̱ tuarä. Jɛn tekɛ gua̱ndiɛn ni ba ni wut diit cɔl ni Lual ca guɔ̱ɔ̱r, jɛn Rachel then, yɔ̱ɔ̱r pal kɛ ba ŋic kɛ da̱ŋ ŋuan tekɛ thok duël kɛl kä kɛn diaal ji̱ tuarä kɛ wut yɔl yɔ̱ɔ̱r yuël mi. Mi la tuar bä ni. Jɛn. Te di bi kɔr pal piny banɛ Rachel banɛ liŋ. Dɔ̱ŋ keni Rachel mɛ liŋ. Bi jɔw Rachel liŋ wal dɔ̱ŋ la liŋ ni jɛ yɛ wa te Rachel bä tuar. Ciɛ la liŋ ni yɛ wa te Rachel bä tuar. Dɔ̱ŋ bä jɔw ku liŋ wal kɛ yɛ kɛɛl. Banɛ nɛ mɛ banɛ mat kä nyuak dan nyuak kɔn ɛn wal rɛy luny kun ni kɔn. Wä ci luny kun ci thok mi dan te man la ni nyin social thing ti bi lɔcdan lɛ tɛth thin ɛn a wä. Ɛn a wä wä nyɔn. Kä yɔm ni wän nya wän jɔl ma cuɔr ti ni tɔɔr lɔŋ ma nya. Ca ma yɔm nan bi ba man bi ba yɛ bɛ. Ma yɔm ma daar ma yɔm ma daar ni ta ti. Wan wan kɔn ni ba kɛ bɔ. A ca jɔl ni dan na kɛ kɛ na ka nyan lɔ. Nya ko bi nya wan nɔŋ yɛn bi wan dɔl wut ba mi lɛ nɔŋ. Wut bi wut kuɛl lɛ kui̱ lɛ bɔ. Ca tuk nɔ. Yɛ wa ya na cɔl yi kɔm jur na cɔl wa ba go̱r ba jakä ba ban. Yak jɛ tuut kɛ tɛw wɛ thɔɔr yi. Nɔm tuut ma dɔɔn kɔn ti. Dol mɔ mɛ dak dol jɛ lɛ na ni ca. Ci bar wa dɔɔn na. Kä bar ma kan ŋa la la yi. Yɔ kä bar en jɛ la ko rɛ dan pany. Ba ŋa nyɛ de ku ko pany ni gɛrɛ ni ni. Ca ma wa. Ci bar Ca pay ni pay. Ca ba wet ca pay ni pay kɔn ba ŋic mɛ dan ŋɛrɛ. Ci nɛ thiek kɛ guak kua. Ci nɛ kɔn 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 ci nɛ guak kɔn guiy. Ni jɛ ya jɔm dɛ ŋuɛ ci kɛrɛ tɔm ma dɔm diaal kɛ lun kuani. Ci di kɛ lɔk lo̱o̱. Ci kɛ yɛrɛ carɛ cil kɛ dɔm ma ca kɛ wan yɛ kula. Yɛ kan yɛ dun dun wa. Yɛ mɛ ma ba kɛ tɛmɛ en kɛ ya dan en ka ya ni ro ni kuɛ. Lɛ̈k yɔ̱ŋ ŋäc kɛ buar yakɔ ben dɔk yakɔ pek wɛɛt kɔn gak. Kɛ yi lo̱c lo̱c dɔ̱ŋ yi yakɔ mi thɔn. Kä mëë dan pay nɛ gar mëë jiac kɛ rɔ mi wɛɛt. Ɛ nyam mi la thiec kɛ kɔn ɛ jɛ la nɔnɔ a jɛ la wi̱i̱dɛ mɔ. Jɛ la dar yɛn a kɔn yɛn a cam jɛc mi la pek ɛ raan ni jiɛk. Cäŋ bɛ kɛ ni cäŋ ɛ gaat man nyan. Ca ŋɛ lɛɛr mɔ yɛ jiɛn ɔ. Tɔ̱ yɛ wun yɛ bet. Tɔ̱ yɛ pany. Cä nyɔk mi tual. Ɣän jɛ la kɔ pany kɛ ŋa̱ diɛn rɛy. A dee pany ti jiɛ kuɔth a dee dee lɔk. Tɔ̱ dee ku wä näk raan. Cä mi thol thol nɛy dee mi yɛ ki tual a walɛ. Ɛ dɔɔ pal. Tum thor kɔr nyɔk. Ca dhɔl, ca dhɔl ɛn a ci wee ti ŋuan. Cäŋ ni cam nyin kä jiö liɛ yu jɛ. Dhɔl kɛnɛ ŋa na ŋa dhɔl ɛ kä bɔ. Dhɔl ɛ kɔn nyɛ nyun nyun ma gat jaŋ ŋä ni mi tin bi jɛ. Wee jɛ cuɛ ma a gbal ni tuɔk bɛ cuɔ. Walɛn, walɛn. Bä rɔɔdɛ go̱o̱r ciɛkɛ ba nyuŋ a ko̱r kä wi̱i̱. Dhɔl ɛ kɔn nyɛ nyun nyun ma gat jaŋ ŋä ni mi tin bi jɛ. Wee jɛ cuɛ ma a gbal ni tuɔk bɛ cuɔ. Bä kuɛn ɛ dal dal nyin kui̱ ɣɔɔk bä kuɛn. Bä kuɛn ɛ dal dal nyin nyan ɛ kɛl bä kuɛn. Dɔ̱ bɛ duun ɛ rial thi̱n. La jal lar Kuoth ɛ jama. Ɛn ɔ bi raan ɛ cam ɔ la yal lɔ Kuoth thi̱n. Mi te ram ŋun ɛ gɔl ɛ ɣän bä ram yal jɛ kuɔŋkɛ. Ma dɔ̱ŋ ɛ ŋun ma ruɛy ja wi̱c jɛ. Ɛ ruɛy nya ki̱i̱r. Cä la na wuni yɛ mɔŋ. Cieŋ cual i̱ nya dhok pa miɛny lo̱k ɛ ram ɛ tueek ɛmɔ. Cɛ juɔl i̱ yi̱th ɛ yi̱th. Cieŋ cual i̱ ma dɔ̱ŋ. Cɛ lɛ gäm ruɛy wi̱cdɛ. Cikɛ yɔl ma dɔ̱ŋ. Ci cɔl kɛ ma dɔ̱ŋ. Jɛn ɛ gäŋ ni mi di̱i̱t a wee kɛ ni̱n kä thuk. Cɛ ga̱a̱k ɛ ja̱ŋ mëë cɛ wä thuk kɛnɛ wä cieŋ marɛ. Kɛnɛ rɛw ri nɛ kɔn kɛ lo̱k kä da̱a̱n diɔ̱k diaal i̱ kä cual i̱ put i̱. Ma gat nyɛ cuɔɔr. La jalɛ guɛth. Tëë mi ŋa̱a̱th ɛ nɛ ɣä rɔl gɔl wuɔl ŋäc mi la̱t ɛ kua̱c luɔtdɛ. Cɛ kɔn loc mi jiääk. Cɛ näk mi ŋɛɛny ɛ bëë cɛ lɛ gua̱ŋ na kuur. Ti nyieny jɛ kɛ mok ɛ bä yiɛth kɛ yuanä. Cu li̱w ni jɛ ni ɣän tiek ɛmɛ. Mac, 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 mac. Ŋa̱c jɛ tëë mi lɛɛlɛ ci lɔcdä lɔc ja̱a̱k ɛ. Mac, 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 mac. Ŋäc ɣöö tëë mi lil raan ci lɔcdä lɔc ja̱a̱k. Bä la̱r wan ja̱a̱k. Bä la̱r dɔ̱ŋ nyabiɛl. Bä jɛ la̱r nyaak nyaak col bä la̱r thur bi liec. Gaat dɔ̱ŋ ɛ ti̱i̱ kɛ mac la ba lɛc kukɛ la ba yök. Kɛ duŋdu ni mɔn mɔn. Wur wä wä bä buɔɔk bä mac päl ji̱ kumɛ nyuur. Wur wä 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 bä mac päl ji̱ kumɛ nyuur. Cɛ thil tom mi lɛli. Ba wä päl ji̱ ro̱o̱l. Ro̱o̱l yɛ gɔaa kä jɛ ku gɔaa ma yɛ riɛk a lar a gɔaa. Ci ro̱o̱l gɔaa kä jɛ ku gɔaa ci kɔŋ col a lar a gɔaa. Ro̱o̱l yɛ gɔaa jɛ ku gɔaa. Ci gɔl col a lar a gɔaa. Ka ku gɔaa bikɛ mat kɛ ku lo̱o̱l. Ci riɛk ma yɛ nyi wä biɛt dɔɔk bɛ rɔ luɔt dɛ bɛ jal ɣän kuth cɛ kɛ na. Dɔ̱ŋ nɛ lia̱a̱dä wä cuuc. Derɛ wä yuk biɛt derɛ amärɛ wä liŋ ɛ jɛn. Cäŋ ni mɛ yakɔ pi̱w wec duɔth ni nɛy ni kɛl kɛɛlɛ. Dɔ̱ŋ ni gaat diɛt. Ŋot bo̱o̱r kɛ nyieth. Ŋot ja̱a̱ŋ ɛ nyieth. Kä ba ŋot luäŋ ɛ kɛn kä laat ŋot dɛɛŋ ɛ kɛn i̱ bi. Mëë yɛ laar ba ŋa̱t ro̱o̱l thɛc. Cikɛ ŋa̱t ɛ thɛc ɛ thuɔ̱k ci kɛn ɛ bi nyɔk. Nɛ i̱ ni lɛ ku käp. Ci kua̱r wä ri̱c bɛ ti guum ni riɛk riɛk ci duɔl wä kɔɔr wä kɔn. Ci nɛy ro̱o̱l käp wä nɛy rin wä. Bi ja̱a̱ŋ wä lat ni wun wun yɛ juɔk. Duɔl pul kä wun yɛ yɛŋ ma ca̱a̱. Ci ja̱a̱ŋ wun nyuc kɛ gua̱a̱c jɛ jäär. Ca wä camɛ kɛn gua̱a̱c yɛ bär. Kɛ ci kɛn ɛ wä ko̱o̱r ɛ gua̱a̱. Ko̱ ca la luäŋ ɛ nɛy kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal nuɔ̱ɔ̱ri ku cieŋ kɛ kɔn wä nɛ lat jɔ̱ɔ̱k. Kɛ kɔn ŋä tɛɛn wi̱i̱. I̱ li̱eer kiɛn wä ko̱o̱r. Cam wen i̱ liet ca rɔ piɔth thi̱n. Ɛ cikɛ cuak ma dɔ̱ŋ a jɛ ciɛ in a ŋot ɔ. Kä kɛn in dee rɔ ruac. Ma ca jɛ luk a gɔ̱a̱r kɛ ma bakɛ rɔ man thi̱n. Kuɛ ni kɛ luk a duɔl a kɛ paŋ a bakɛ ko̱o̱r ma thi̱n. Wä ŋut i̱ dee di ba la̱a̱t bakɛ kɛ moc yɛ dam kɛ duŋ diaal ma lɔw. Kuɔrɛ ni duɔl guɛk ɛ ya päl ɛ gua̱ ko̱o̱r diaal tɔ̱r i̱ thɛr ɛŋ ni la ma yɛ thi̱n. La wee kä bee. Duɔl ɛ mac ko̱o̱r. La tɔt ɛ ko̱o̱r ci duɔl ɛ te yɛ rɛk yɔn mac. Cɛ mɛ dɔɔri nhial kɛ jɛ. La wee kä biit. Bia wee kä biit duɔl bi wä bi ben. A cɛ ni wä ko̱o̱r lual bia lu ni wi̱cdɛ. Ma bia wee kä biit. Duɔl bi ruac i̱ puur bi dɔŋ. La bi gat nya lat jɔɔk. Ro̱l ɛmɛ ɛ ro̱l bi dɔŋ ki jam thi̱n. Bi wi̱i̱da lat duɔl puur la bi gat nya lat jɔɔk. Lat wi̱i̱da duɔl dɔŋ nyɛn ŋɔɔk. Ɛ ji̱ gat nya lat jɔɔk. Kä ɣöö guudɔɔŋ a te ku cuëëc. Ma bi ka̱n mi na wärɛ ba yi kɔn dueer ɣɛ ma rɔɔ. Bi kuɔɔr bi lam a po̱o̱r bi gɔ̱r ɣöö nhiam. Bi nɛy yi po̱o̱r run diaal. Bakɛ ji̱ jiäk a kuth yɛ jiaŋ pɛr a kuth thɛɛ lam wec. Ci tuɔth bi näk ma ram lam mi ni. Gɔl bia nyääk ni yɛ kuɔr yɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ tɔl wi̱i̱ thaar ɛ duŋ ɛ ti̱i̱ thi̱n kɛ talɛpon. Kä kɔn ciɛ nyɛ liɛɛt. Thilɛ mi la kɔn dhal luk cuak yio̱o̱k ŋuan kiɛn. Lɛ nyɛy na diaal kɛ lɛ ŋuan ŋɛ diɛn. Ci ko̱n ɛ nhiak gua̱a̱. Kä cuŋ ɛ bi ci na karɛ kɛn. Mɔm ni nɛ madam. Ci nɛ na wä dhal ɛ bi mäni nhial. Wi̱i̱da mi bäär kä dhok ji̱ dee. Wi̱i̱da mi bäär kä dhok ji̱ kuɛ kee ni bäär kɛ kɔn ni kɛ pɛn bä ja̱a̱ŋ ŋä thɔŋ. Ma cakɛ na yuɔth yuɔɔn la na ni jɔŋ a walɛ wi̱i̱ diɛn. Ma yi ni na kä mudɔɔn la kɛn ni jɔŋ a walɛ wi̱i̱ diɛn. Kɛ wi̱i̱ ko̱o̱r a kɛ yieen bi tha̱a̱n ɛ wee mi kuan. Bi nyuan ŋu lɔ pɛɛc ni lɛ gueer wä yia. Ci ko̱o̱r nɛ ni bɛc kɛ kɛɛl na lɔ thil lɛ kuan. Ci nɛ lɔŋ jɔk kiɛ. Cakɛ lɔŋ jɔk kiɛ kɔn ɛ ba ŋic kɔ gat rɔɔd nyaam. Pal yɛ kiir ma gat tuŋdɛ. Bi kɔn a wä guel kɛ mɔ lɛl kɛ mɔ. Bä lɔŋ jɔk kiɛ kɔn ɛ ba ŋic kɔ gat rɔɔd nyaam. Pal yɛ kiir ma gat tuŋdɛ. Bi kɔn a wä guel kɛ mɔ lɛl kɛ mɔ. Wi̱c ba rɔ ni. Caŋ ma ŋa jara. Ba liep kiir ira nɛ ŋɔŋ tuar ɛ ti puɔ̱ɔ̱r kɛ wä bi wä bi thar ɛ puɔ̱ɔ̱r. Inɛ yɛ loc kɛ wä nɛ din. Inɛ ŋuɔ̱k bi nɛ wut ɛ kam kiɛ rar. Inɛ ŋuɔ̱k bi nɛ yɛ wi̱r kiɛ. Ti kɔ bi yɛn mi jiääk. Ti gua̱a̱n ni thok yiëër kɛ ciaŋ kɛ cäŋ a wa̱a̱ i̱ kɛlɛ bɛl cak wä pi bä. Ti gua̱a̱ i̱ ciɛ kɛ bɛl rul ɛmum yɛ li̱w. Gat ciɛ mi piny mi ya puɔ̱r mi piny wä kɛ la piɛm kɛ ni nhial. Bä li̱w jɔɔr bi cuɔy ɛ na bä lɛ lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ luaŋ bo̱o̱th kuur. Bä lɛ li̱w jɔɔr bi cuɔy ɛ na bä lɛ lɔ̱ɔ̱ŋ yɛ kɛ bo̱o̱th kuan yɛ ni nin ciɛ waydä. Ci wee yɛ kɔn jɔɔr yɛ bä. Ciɛ jal wa jaar yɛn jɛ ni rul caar. Nyuɔl dhɔr ma dhɔr yi man col wuni ca piöŋ ni ŋa dee wee ŋiɛc biɛɛl ɛ ŋiɛc. Liɛŋɛ rɔ gua̱n ciɛ wac nyɔŋ nɛy ti gɔɔ dar mi lɛ lɔcda bän. Mi kam nɛy kuën bakɛ rɔ cɔl wä diaal a wakɛ luɔ̱n thi̱n ɛ bä gɔaa. Kuɛn ni nyal kɛ nɛy lɛ ram a mäk ɛ mi bä kän. Thilɛ gɔɔ rɔl gua̱m yɛ biɛ cuɛk jiök. Ci nɛy rɔ cuɔ̱n naak ɛ dääk ɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Bakɛ juaak ma cä kɛl guɔn ɛ biɛɛl. Rɔm gua̱a̱r nɛy gua̱a̱r kɛl mëë. Ci nɛy mi̱eth kɛl ŋic daak ɛ ni pɛy ɛ pään. Mi ca na cuɔ̱n duɔl ɔɔn ti da̱k thiɛk rɔm ni nyuŋ ko̱o̱r. Ba buɔl wuni nɛn ji̱ wiaal. Nɛy ni dee da̱k wec thaŋ. Duackɛ mac kɛ mun maar ji̱n ni toor yɛ wel tuaar duackɛ ji̱n jala bä taŋ nyal. Ku bɛɛr ɔ lele. Ci ni jala mac nak wan ja̱a̱ŋ. La jala mi da̱k tuɔɔl kɛ nɛy nyɛ diɛɛm. Ma nya biɛɛl a duɔ̱p ni nut nya cop lɛ. A nyi cuɔl kɔn ni nuŋ mi mac la wä wula bä kɔn. Wec nɛy yɛ kuɔny pa̱a̱m kɛ nɛy yɛ kɔp. Kä ca ma jɔk bä maar thuk yoc mi la bä kui̱ yɛ ram nɛ kil kil. Ram ti man nyɛk bä pan ŋɔm jɛ yɛ rɛy. Ti ca kin mac kɛn ma dɔŋ ɛ nyääk. Kɛn mal man daak ɛ nyääk. Cuɔl ji̱ ci kɛl ji̱ gua̱l kuɛn woc bäny ni cieŋ mi thɔt piny. Ci mal gua̱l puɔt cɛ wä kuɛn. Mar mɔ lɛl ni ni cuɔl pen kuɛn cieŋ cuɔl inya waak cɛ lɔcdɛ pil ɣɔl. Aman ni kɛn a gua̱l ni ci dɔŋ ni gua̱l kɛl ni cia gɔy ni kɛn a mɛn ni to̱ yiɛn kɛ duel ɣɔaa. Aman ni dɛ kɛn a gua̱l ni maar nya pil ni kɛn a cuɔl jɛ dɔŋ ni cia gɔy ni kɛn a mɛn ni to̱ yiɛn kɛ luak duel. La kɛn a man kuan yɛn kɛ ni ci maar ma kɛ copɔ. Mɛ gua̱a̱r paŋ a luŋ la kuacɛ mɛn la da̱ wee kɔŋ tuk la cieŋ da̱ dɔ̱ŋ ɛ ri. A jɛ ma bɛ paŋ a jɛ cua jɛ a jɛ ma waŋ a na cua ka Mariam dɛ. Mi riɔk a gɔl ɛ lam yɛ dɛ thɔŋ. Kɔn a biɛl thuŋ a gat ɛn. Kɔn a biɛl thuŋ a gat ɛn cɛ tuar kɔc wä jɛ kɛ thɔŋ. Jɛ jɛ rɔw dɛ nɛy ni wal ni mi nɛy cam thuŋ wan. Ci nɛy cam nyin wan nɛ wä lum nyin ki ca jɛ mɛn. Bä dam bä cam wä ni kɔrɛ. Kä yi tuar wun di̱t yɛ wä rɔ. Gat i̱ tuar tɛɛk kɛ ji̱ kɛ la ɣa̱a̱ nyin jɛn la. Gat i̱ tuar jɛn a ji̱ kɛ la ɣa̱a̱ nyin jɛn la tëëk ram ɣä tuar ba ŋä ca ca kä kac jiɛk. Ma da̱ŋ ma cɛ kɔ nyuɔ̱ɔ̱r ci nɛy ni kua̱r kuany ni cɛ kɔ kum ni ni gua̱l jaŋ kɛ ni ji̱ gua̱l nɛ nɛɛr ɛ kum yɛn wi̱i̱. Yɛn dee tuar kɛ jɔw nak ni dɔp ɣä. Kui̱ wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱r kui̱ nɛy kum dul kɔn ɛ gat nyan tɔ̱ dɛɛŋ yɛ kɔ kɔk yɛn dɛ tɔ̱ cakɛ ro̱o̱ rɛy. Ti tum bä tuar yɛ gua̱. Ŋäc jam piny jam ma yɔrɔŋ ni ro̱o̱d käp cɛ käp kua̱r ji̱. Kɛ tuar amɛ ya yaal ŋa̱c wa liɛŋ a ti nhɔakä ba guom däär yɛ ba yiŋ a da̱a̱k kiɛ yaŋ kui̱. Bä yi waŋni ɣän ɔɔl ɛ ŋi̱er dual ɛ bɛŋ kui̱. Cɛ dee jiök bi man yɛn bäl. Bä yi waŋ yɔɔ ɛ ŋi̱er dual ɛ bɛŋ kui̱. Cɛ dee jiök bi man yɛn bäl. Wa waŋ bä ko̱o̱ŋ amani nyiil a kɛn rɛy. Wɛl kɛ nyiɛl kiɛn jɔk bɛ a waniɛn. Tuaarɛ kɛ tuɔɔl. Wuni a yin tuɔɔl mɛ ya wɛrɛ cɛ kɛ kɔn kɛ ma kalɛ. Ci nɛ kɔn kɛ ma kal tu biɛɛr kɔn ɛ yu bärɔw diaal ju nɛ imat ɛn ni ti. Ci dul mi la pi do̱r cɛ jal raar kɛ waw tɛk in da̱a̱n ni wi̱c a nyuɔɔn ni yemä luɔ̱ny kɛ jɔk ɛ wä nɛ i̱ cuɛ jɛ yɛn ɛ raar kɛ buc ci mua̱a̱th ɛ jɛn wakɔ. Kɔn ɛ kɔn loc kɛ ma luth bɛ kɔk ɛ ma ci ruɔ̱k bi yar wä ɛ kutha. Cu dee kɛ jur kɛ diaal kɛ pilil. Ŋɔk kɛ tɛɛr kɛ duŋ cɔl diaal luaŋ kɛ bäl ɛ walɛ. Kɛ gua̱n yɛn wa̱rä mi ɣä wä dun. Mɛ ji̱ wä baak mɛ ruɔ̱ndɛ nu jalak duɔl pa̱a̱l. Cɛ ni di kɔn yɛn lɛ lɛ mɛ ni pan. Cu lɔcdɛ nyuɔɔn yɛ kɛ wen. Cɔk wi̱i̱ nɛ mɛ cä gua̱n yɛn rol. Mi cɔl i̱ jal do̱r jɛ da̱a̱n i̱ nyin ŋuan cɔl jɛ mac ni i̱ dhɔl mi thɛ ga̱a̱. Ɛ bi nɛ yio̱w kɔ̱kiɛn din thuk. Walɛ walɛ cɛ ri wi̱i̱ lɛ tha̱a̱ŋ ɣɔɔ yɛ tëë la la̱t mi wi̱i̱ cuk cuk. Walɛ walɛ cɛ lɛ wi̱i̱ lɛ tha̱a̱ŋ ɣɔɔ yɛ tëë la la̱t mi wi̱i̱ cuk cuk. Cɛ guic ɛ wee rɔ al yi ciaŋ dee luäŋ ɛ pun kɔni. Mi nyin ɛ guic ɛ wee rɔ al yi ciaŋ dee luäŋ ɛ pun rɛɛdi. La kua buɔt wä lät mi jiääk mi bɛc mi lät lat mi mɔc mi tet tin mi tet ɛ juɔt ɛ lät ɛ ran liɛŋ ɛ tap i̱ yaŋ ŋa̱t. Ɛ wa yin wä juuni thiɛrɛ. Ɛ wa yin wä juuni ma fi. Ma dɔ̱diɛn ya ciɛn bi lar la jɛ la ba päl yɛ ma fi. Ɛ ram mi yɛ tɛɛr many dɛ guri ɛ cɛ wul wul dɛ ŋa̱cä. Cɛ ga̱a̱c ma gat nyar ya̱a̱ŋ cɛ ga̱a̱c panɔm nyar ya̱a̱ŋ. Tɔ wi̱ni rɛŋ ni rɛw. Cɛ ga̱a̱c panɔm nyar ya̱a̱ŋ. Tɔ wi̱ni rɛŋ ni rɛw. Tɔ wi̱i̱ ca päl duluk ni kuan ni ɣöö yakɔ ben ɣöö liɛn na mi nɛy bi cok wi̱i̱ cok. Ci gua̱a̱r ɛ gat ɛ wal thakä run wal yɛ bä. Kɛ ta̱a̱ ŋa̱c ɛ mi duŋ di̱i̱t mɛn ɛ ben ɛ wal ɛ pa̱ny ni Mariam luaak kɛ cä kuɛn kɛ yɔw la. Kɔnɛ dee duɔth ci tut kɛ moc bä thil ma fi col ma jäl yɛn bä rɔ. Kɔnɛ duɔth rɛt ci tut kɛ moc bä thil ma fi col ma ca jal bä rɔ. Cua jiɛ wee kac tuŋ kɛ mɛ. Ci ca nun ɛ wi̱c ɛ luäk gua̱n i̱ kua thi̱n kɛ bɛl ɛ daan. Cakɛ thi̱n kɛ liɛɛt kɛ bɛl kɛ thama. Ɣa̱c ɛ kulu kɛ diaal thi̱n. Di kä diaal ji̱ duŋ kɔn. Gaŋ ma di ji̱ thiec jɔ̱ɔ̱ŋ di thi̱n ri̱ŋ i̱ thiaŋ ɛ ɣɔk na gɔaaŋ ɛ te mulaŋ yɛ. Bɛ dee kun ɛ diɛl ŋa̱c ɛmɛ ŋäm rɛy ca duŋ wan i̱ ka. Ti pa̱a̱m guëë duɔ̱m ni kɛ cɛ. Cu ma lun. Ɛ jɛn ŋa̱c ɛmɛ ɛn ɣä mɛ ɛ ca duŋ wan i̱ ka. Ti la pa̱a̱m guëë duɔ̱m ni kɛ ca̱a̱r i̱ ciaŋ ti ro̱o̱ti. Bɛ lɛc bi ta̱a̱ nuäär jɛn raan dua̱a̱ŋ ca ja tuɔk ɛ tɔ̱. Mi te gaat bi wiak nim cɛ lɛ puul ɣä thilɛ mac. Mi cuɔp ŋuan nhiaŋ ŋäc jɛ. Amat palɛ a bi cäŋ tuɔrɔ ko kä riɛt ɛ gula thuɔk. Ci mat palɛ a kɛ lar. Cäŋ tuɔrɔ ko kä duun ɛ gula thuɔk. Kä diaal i̱ bɛ ti bi rɔɔn i̱ kɔn i̱ duɔ̱n ina. Ɛ bɛ jɔk ram yɛn i̱ yɛn tuaal. Cäŋ ni lat bɛ jɛ. Cäŋ ni di ti ni ma ko cu. Bi jɛ la wun ba ɛ yɛn ni jalɛ. Bɛ wa kɛ jɔk bä bi yɔl piny. Cɛ wec bɛ bi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ jiɔk cuɔ̱ɔ̱ŋ bi da̱a̱k yɛl ɛmɔ. Bɛ kɔn dee kac ni ka̱n bi ben ni jɛn dɔɔr ta̱w. Cakɔ di yɔk kä bi jaŋ ni dhɔɔl ɛ ti̱i̱ ni imɔ. Kä bɛ dee ɣän ɣɔɔ yak ɛ kui̱ bɔl. La wa lueek ɣän ɛ da̱a̱ di. Jɔk jɛ lɛ na wa lueek i̱ juak ɛ jiɔ lueek ɛ di. I̱ ya lueek ɛ mään bä yɔa yɛ lueek. Wee den wanɛ kɛ bä rep. Cɛ bi ŋɔk. Ci di̱t dee raan cuɔl ba nyuäär. Nyuäär duun ko̱o̱r bɛ jɛ wanɛ. Bɛ liɛl gua̱n nyuɔk ɛlɛ ci mëë nyin ŋa̱r. Ŋa̱r ɛ wä thɔɔnɛ. Ɛ duk thiäŋ yakä tɛm kɛ ni pek duk ni yi tɛ duk ɛ ram lak kɛ bi̱i̱ ni ni thiɛɛr. Kɛn wä kɛ wɛl ji̱ kat ti nuɔ̱ɔ̱ŋ nyin jɛ mi ni jiɛw ni di̱t ni wä ya ŋuɔk duk. Nyin ti run diaal. Tɛ lät kam. Ci naŋ ni gaat thaŋ kic. Ɛn ɛ mac ci cool kɛ ciaŋ kul yio̱w. Ka̱n in mi yut yut i̱ kar ɛ ri̱t i̱ yut kɛ jiɛn diɔ̱k. Cɛ la̱t ji̱ ri kuɔr wi̱cdɛ kuɔ̱r. In cäm ni wi̱cdɛ ŋuan yɛn go̱o̱r di go̱o̱r nuäär. Ci wä luaŋ da cam to̱o̱rɛ lɛ li̱w bɛ tuk cɛ nɔk yuɔr puɔl in. Yɔkä ni gat in. Lat ɛ jɛ gua̱a̱r malä. Yɛ ruɛydu. Cu lɔ jam in ji̱ jiaŋ lɔcdɛ mɛŋ ɛ ji̱. Thilɛ gua̱a̱r wä tuk. Lɔ yɛ cal ji̱. Yɛn dee wɛl. Yɛn ŋɛn na tuɔl. Cɛn tëë ni mɛ na wi̱i̱ ruaal cakɛ mɛn ni ɣän rɛy. Ji̱n ni go̱o̱r yɛn ja̱nyä. Cɛ cuan ni nuäär jɛ diee. Mɛ ji̱ rɔm ni wal luek ɛ dee diaal camɛ yɛ duɔ̱ɔ̱p. Cɛ lɛ camɛ liɛɛt ɛ piɔl ŋuan wä kum. Cɛ ŋa̱t bɛ nɛr ɛ. Duundɛ lat ɛ puuc puuc. Ci ni bɛ lar wal ɛn go̱o̱r ni ŋi̱i̱c yo̱o̱ bä. Wa nyin ŋi̱n go̱o̱r yee bä wä nuäär. Cɛ bä yee ni ciɛŋ wi̱c ɛmɛ. Cɛ ti jɔɔr. Kä bä lɛt walɛ ni wä dual wi̱i̱ ma rɔ̱a̱ni. Ba ɣäl ɛ jɛ kɛ ba dee ni ɛ thɛn mi dɔ̱k ni di̱i̱ni mal. A wec bi gɔp bä käät ti mi ya lar yɛ wa lo̱n jɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ti ba thuk ti gɔy yɛ ŋun ɛ jɔ̱ɔ̱r bi nɛy gɔp yɛn cɛ. Ba bä kɛ gɔy yɛ wee wä nhiam. Ɛ dual kɛ ma dɛn ɛ wä la marä da̱a̱ mi da̱a̱ nɛ rɛ pal kɔŋ. Pal kɔŋ ɛn ga̱a̱ ca lät bä thal amä kɛn. Bä gat i̱ ket cok da̱a̱r ɛ wur ɛ go̱o̱r lɔ jiɛn jɛ. Cuat bä bä ni ŋɔɔr yɛ bä bä lɛn ɛ. Jɛ mɛr yɛ bä lɔ wi̱i̱ na rɛ duɔɔr ɛ rɛy kɔn i̱ ji̱ wuk kueen kɔn i̱ wi̱i̱ lat. Muɔcä na rɛ ta̱a̱ bä nyɛr i̱ kueen mi liɛn riɛk. Ba luɔ̱ŋ bä cak tuäk ni ja̱ŋ mi ti ga̱a̱. Kä ni ruacä bä kui̱ ɣöö la bä gat ciɛn ɛ wa tueek. Nyal yɛ jiök, luum yɛ jiök. Ji̱ rɔm lɔcdɛ mëë ɛ lat i̱ nyal ɛ puɔ̱n lo̱c cɛ wal i̱ ti dɛn. Cä jiök rɛy i̱ ɛn ba bat ji̱ ba ŋɔk kä tëë lat i̱ ji̱ dan nyi kɛ riam ɣɔn ɛ bɛ. Ci luum ni ruac ŋɔk ciɛ ma bä ti jakä lat ŋäth ji̱ lɔcdɛ kui̱. Nyamɛ yɛ kuɔm ni biɛ cuay. Cɛ wee rɔ bi ti̱w ni yɛn i̱ ci ɣöö ni thiɛt ciɛ kuën ji̱ ru. A raw ni kɛ run waŋ lac a thiak ɛ wä. Bä raw nyɔk ɛ thiaŋ mi kɛ wä cäŋ däär. Cɛ raw cok ci thar ɛ nyuŋ ni ŋakä rɛ wä cäŋ ɛ wanɛ. Raw nyuŋ ni a luɔr yɛ ka̱a̱ŋ ba wi̱c ɛ tëë däär ta bok ɛ waŋ dɔk. Ŋakä rɛ ɛ ni waŋ. Cɛ cuɔ̱c muc pi̱w ci la̱a̱t wä gɔaa. Cuɔ̱c muc pi̱w ci la̱a̱t wä gɔaa. La pakä yɛ yɛ puath bä bɛ di̱t cäk. Bok bɛ yɛ pakä dɛ ŋuɔ̱t ɛ yɛ tɔl yɛ ga̱a̱c. Ma yɛ ɣɔw tɔɔt ti bä ben nya bur bi duɔl thilɛ mɔŋ i̱ di̱t. Thilɛ ma luaandiɛn. Yɛ bi yɛ ɣɔw tɔɔt. Wä bä ben nya bur bi duɔl thilɛ mɔŋ gua̱kɛn. Thilɛ ma luaandiɛn. Ca ka̱c ɣɔw kuac. Thilɛ ɣöö ŋak bi miɛlɛ. Bi mac tam ni ciɛ bi ki̱i̱r wak ca nɛɛrɛ wëlɛ ŋak. Ba mɔŋ yi̱n. Mi wa jɔm mi nya nyɛli thar bum yee ji̱ gɔŋ lan ni mɔ. Ci guɔ la thi yɔ wän. Ci riaŋ gaak kɛnɛ buɔth nhiam Kuɔth. A riaŋ a wee bä wec ka̱n ba kam bi yee ɣän. Buɔth cɛ riɛk mi riaŋ duɔm wi̱i̱ la ɣɔw lɔ nyɔɔn. Ma dee bi ni yɛ raan thar ɣam deen bɛ ɣä lɔ luɔc dɔɔr. Kuäär cɔl i̱ buɔth ɣɔw ni kuäär guuk ro̱l ni cop. Muɔc ɛn a karam thär yɛn. Muɔc i̱ thar jɛ ta̱y da̱r ɛ wi̱i̱ lɛ nyi̱i̱m. Yɛ ŋiaŋ kɛ i̱ giɛɛm bɛ kuäär cɔl. Wa guak ba gul ro̱o̱n. Wa guak ba gul ba rom nyɛ tuar i̱ ben liŋ jɔɔr. Dhil go̱l ɛn a yɛ rɛɛ kumɛ. Tuar mi yɛ go̱o̱k ɛ liɛɛk. Mɛ cɛ jal mat yɛn gua̱n kuaŋ mi yɛn a to̱r a. Mɛ cɛ gua̱r ɔ lɛ liŋ kɛ wee li bä nia wa guɛn. Bi yɛn cieŋ tuɔɔk cieŋ a gua̱a̱th thiaŋ thiaŋ. Ca jop kɛ tɔ̱tɔ̱ɔ̱n. Ti liŋ a thi̱n ni ɣän an dɛɛŋ mi la pek duut ciɛ yak. Wa jal thilɛ gɛl bä bä bak ciɛ jop. La cop a ŋut cieŋ raar wa jal i̱ wa thi̱n. Cä käl a wa bak a bak put. A ɣän kuaŋ ŋuɛn. A jɛn ɣän kuaŋ ŋuɛn ɔ. Kä näk da kuaŋ. Tekɛ ɣä guɔ̱n ɛ kui̱c ɛ kui̱c ɔ. Ŋuɛn ɣä ciɛ näk ŋuɛn ɣä ciɛ wa. Cɛ te riɛk ciɛ thum mi cɛ ŋiɛw. Ɛ wa wa jɛ ba yɛn. Ram ya luk kuat cuɛ thil lɔk. Cɛ te riɛk ciɛ thum mi cɛ ŋiɛw. Ɛ jɛn ŋuɛn thony kärɔani. Ram kuat luk kuat cuɛ thil ram lɔk. Cɛ te riɛk ciɛ thum mi cɛ ŋiɛw. Te ɣä yo̱o̱ bil. Tiok a walɛ wɛ a nak a rɛy wec. Ŋuɛny ni ji̱wdɛ ka̱n kɛ puur kɛ raan wi̱i̱ ka̱n kɛ muc ci muc. Cɛ te riɛk ciɛ thony mi jɛ ŋiɛw yɛ. Tiɛɛr kɛ ɣä tiaar ji̱n ka̱n. Kɛ na mi nhɔk kɛn kɛ kɛ bä nɛn. Dhɔl kɛ puɔ̱ny kɛ yɛ kɛ mi cäŋ kɛ gua̱n ɣɔɔrɛ. Cɛ rɔɔdɛ gak la wee bä kɛ rɔwä kuɛn. Wuni wi̱ni cɔmɛ a diɛn a tuar thi̱n wun diaal. Thilɛ gua̱a̱th bä wä thi̱n. Wec gat kä bi di̱i̱t bä dɔŋ thi̱n ɛ bä ta̱ŋ ka̱n. Bakɛ buɔth pan ɣa̱a̱ŋ ni diɛɛr ɛ bi luɔc. Luak gua̱l dɛɛŋ, luak gua̱l cieŋ. Kɛ luak dee ŋuŋ gat ŋuɔl, luak gua̱l li̱r bikɛ tuŋ wi̱i̱ ɛ pa̱ny. Tuɔk ŋuɔl ɛ wä thol piny ni nɛ yɛ ɣɔk ram mi thil luak. Cien ɛ duan ni dee nyuɔl wec dɛ. Cä ma yɔl wi̱i̱ nyieen. Cu nyɛ däk jɔɔl kudä. Ci wi̱diɛn diaal piath kɛ dɔm mi tha tɛɛr. Cä da̱ŋ bɔk dee yɔl wi̱i̱ nyaal ɛ bä kuur. Tuur yɔl mac. Bi ram nɔ mut cu puɔ̱c jɛ mac ɛ wakɛ bi lɔc tɛɛr. Ruɛy yɔn mac. Bi ram nɔ mut cu puɔ̱c jɛ da̱ŋ wakɛ bi lɔc gɔaa. Ram gɔŋ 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 ni la yiɛt ɛ wec gɔaa. Yɛ wä ni jɛ bɛɛn. Cɛ rɛ liŋ a rɔ alɛ jɛ ɛn thokdan ni diaal ɛ tuar wun muc thuk. Ɛ tuɔr tuar ɛ thuk cäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r. Tuar ni pan bɛ mään ɛ walɛ. Ci ran ɛ nöŋ cuŋ a la ya juɔcɛ. Maŋ ɛ ro̱o̱l gɔaa bä diɛn tuar ɛ kap tuɔt ci jiɛk ɛ rac. Cɛ rɔ tɔm mi yi gat luaak puɔt. Ca rɔ mi ya gɔaa kɔn am yɛn a yil a yɛ gɛw. A kɛrɛ wä rɔ yɛ da̱a̱k jɔk rɔ diek a da̱a̱k tɔ. Nyam nɔ ma lɛ ɣän gɔaa da̱a̱k wi̱n wi̱n walɛ. Mɔlɛ kɛ ciaŋ la wa̱a̱. Ɣän kɛ kun nyaal a ca rɔ lɛp kɛ mi bɛ cuk. Ka dee luɔc jɛ bit dee nyuɛɛny. La la niɛn a jɔɔk dhɔra kɛ ni rɛw. Cɛn bi tɛɛrɛ ko̱r kuan kɛ maar ciaŋ. Kɔnɛ dhil kän nyan nɛy gäl kä wä. Luec col la tuar i̱ go̱l i̱ a kum ɣöö bä wal bä yaal i̱ tuar. Ram go̱o̱r kɛ bä wä liɛm. An ca jɛ bi tum ca mi tɔl i̱ ban i̱ kuäär kɛ rɛy naath. Ɛŋu yakɛ la luɔc ɛmɔ. Kɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r dɛm ɣöö ti ka̱n lɛl. Tuany ɛ juak ɛmɛ cia bi liŋ ni kɛn ɔ. Ka ti bia lo̱k ɣöö li̱i̱k. Bä mɔ nyɔk ani mɔ ya wul jɔm ki nyuɔ̱ɔ̱n ni guëë mi ɛŋu yɛn ɛ bia ti ŋuan la̱a̱t. A ram ŋa̱th la te ya kɛ. Ca kɛ kɛ kui̱ nyaal kä ca lɛ kɛ kɛ tuar jɛ wä dee jɛ ca liŋ ɣɔaa. Te guaya tuar ɛ kɛ thi̱n ɔ. Ŋut i̱ ka ran keni ni nyal ni jɛ rɔ. Ɛ kɛn miɛn gaat. Ciɛ kuɛ dɔ̱ŋ. Bi ran ŋuɔ̱n jiɛc jɛ thiak ɛ dɔ̱ŋ. Cɛ rɛ cil yɛ kuɔr ɔ nya ni ruɔn yɛ lath kɛ gaat wi̱i̱dä. Bok cieŋ yɛ ŋuɛt. Lɛ yɛn a wut mi te te yɛn a wä kä kɛ cieŋ ni kɔaŋ. Yɛ ŋak kɛ rɛ wut di diɔt yɛn mac te bok ɛ lɔɔr wa nyaal. Ti lu mi ŋac kɛ ni jɛ. Di mi yɛ kuɔl la ya rɔ ruɔy mi ŋuan di. La bä jiaac ka̱n ni thiak a dhɔm. Cɛ riaŋ wi̱i̱ yiëë rac cam di yɛ mundan. Ci nhial ni wä ruɔk cɛ ram ŋo̱o̱r wä dɔɔr. Nyuɔr nyuɔr mi yɛ no̱o̱ŋ gat ni gäth a yɛ ŋäth jiöök. A bok cuar luɛɛ waŋni. Di tem ba dɔɔŋ ŋäc jɛ mi ŋak a ɣän. Buɔt a lɔ nyaal kɛ niɛn a lɔ jɛɛn. Läk ɛ läk kä kɛ wä ri ruɛy. Duun bɔk thany ɛ ɣän ŋi̱i̱c duun ɛ wee luk ni wal piny ŋuɛ̈t ɛ ɣän piny. Cɛ jiök ɛ kuan bak kɛ gueec. Cɛ rɔw jak ɛ kɔn luɔth kɔn ɛ nya nar ɛ nya bieen. Cɛ ŋäc ɛ ŋa̱c ɛ bäk ɛ kuan. Ba rɔɔdɛ yoc cuɔ̱ŋ wä raw. Mɔ ci nyal ɛ lar ɛ thaar ɛ ɣɔw lak ɛ na ti̱i̱ mä walɛ. Mi jɛ lar nyal ti̱i̱ di jɛ mä walɛ. Nyi maar jan pa̱a̱r. Kɔn ɛ nya nath cɛ nɛy maan ji̱ diɛŋ lɔcdɛ rom rom ɛ nyam ɛ lɔcdɛ. Ciɛ puɔl ɣɔc mi ŋuan la̱a̱t mi la wee ri̱i̱ŋ ɛ. Ɛ lum ni niec kual ɛ waŋ ni jɛ bil kɛ nyin riaal i̱. Mäni ɣän bɛ diɛ yɛ duɔ̱ŋ kual ɛ waŋ. Kɔn in lään bi teny ti ram la bäi. Wec kɛ mi nan kɔn jɛ dikɛ nɛn ŋuan diaal ti ram dee tiec i̱ dan yɛ. Nyak gua̱a̱r kɛl cuɛ lo̱k cä ko̱r. Kä wi̱cdɛ kɛ buɔ̱ɔ̱r ni yɛn i̱ nyɛ to̱c. Tɛ bal ɛ ben ni mi di ya. La gat kɔn jek jɛ nɔɔcdä. Tɛ ŋuɔk kiɛ bi nyɔk nin. Tu yɛ ben nyɛ kɛ lo̱k ɛ ji̱n. Nyɛ rɛ̈ ruac kɛ ɣän i̱ kɛ dɛl i̱. Kua wɛŋ luan nyaal mi kac ni jiɛɛk ɛ diɛɛn. Cɛ tuar gua̱a̱p mi di̱i̱t mak thi̱n ŋäc ca cɔl i̱ ben kɛ tuar. Pan ɔm nyɛ guut kɛ ruac kɛ lɔc ɛ la diëëth. Cu gua̱a̱r ɛ thok dhɔl ɛ bɛ thok diëëth ɛ puc jɔɔr. Cu rɔɔl ɛ yɛ kɛ thok duŋ gɔaa ji̱ guɔ̱n ɛ cu pɛɛl. Ci ŋuɛ̈t alɛ dhil ca kuny mi gaar wi̱cdä baaŋ. La nuɔmɛ nyam mi guäth ji̱kɛ. Pan ɔm gat ca̱ŋ nuɔmɛ nyam mi gua̱n wäth kɛ däman wäth, gua̱n lɛn ɛ wäth kɛ diaal kɛ wäth ɛmäni man ɛ wäth ɔm. Kä di̱t ni ɣöö thilɛ muc dee ko̱r ŋuan ka̱m ni jɛn. Man nyaal. Ca lo̱ŋ ma nin la nɛy rom bä rɔ dee ku wal lo̱k a nin waŋ rɔ ɛ. La ciɛ ta̱k ɔ bit ciɛ cäŋ dee ŋa̱p rɔ bä dhɔt ëë. Makä cɔw ɣɔɔ kɛ ji̱ cieŋ. Maŋ nyaal rɛy lo̱k a cɔw ɣɔɔ. Lo̱k rɛy rɛy cieŋ a ji̱ luaak. Duɔ̱ɔ̱r kuɛ gaak kua ŋa̱p nyal naŋ a jɛn biɛ wä ni wut jɛn kɛ diɛŋ. Ci nyal wee bi tɛɛr ci jiök rɛy yuɛlɛ. Yɛ jɛn jan ni lo̱k ni ji̱ gɔ̱ɔ̱r. Wut kuɛ lɛ a nan dhɔran ni luɔm ji̱ ŋuɛɛni ni. Ɛ ciɛ man ni da̱a̱r yɛm. Kä luɔm ŋäni ŋut i̱ na bä wi̱cdä kiɛt piny na ŋuɔ̱t thuɔ̱ŋ nyiet. Nyal wɛ kaŋ wɛ cɔw cak bi ri̱i̱t ɛ cɛ gɔl. Bä gat jɛ bä thɔɔl bä gueŋ ni yɛ bä dak gɔaa. Ɛn tëëkɛ liɛɛw. Kɔn nyam bi mɛt gäm bä la bi̱i̱t bi ɛ gɔl ni mui̱. Bä te cieŋ ɛ run ŋuan cieŋ cua bi muut ɛ. Cɛ bi ruit bä dak kä wëë piny kä bä lɔŋ. Nɔmɔ bɛ bɛl gɛk ɛ mi lä naath ɛ luul jɛ nyieet cɛ dɛw ɛ nyɔk. Dee wee yɛ nɛn ɛ kɔn nɛn. Cɛ na ɣän ŋa̱n nyi maar ɛ di̱i̱r in gua̱a̱r. Ci lɔcda wee dee ŋuan ɛ diaal mi̱i̱t. Cɛ nhia̱a̱ny cin rɛy ti tet cɛ liɛɛr ɛ ŋuan. Cɛ liɛɛr yaŋ gua̱a̱r cɛ riaŋ ji̱ gɔl ɛ dee ni jaŋ maar. Gat bɛ mɔɔr ɛ rɔm mɛ wut wäät. Ama yi wut gua̱th ɛ wal ɛmɔ la mɔɔr ɛ diɛɛr i̱ gat ɛ li̱w ɛ gua̱th walɛ. Cä bɛ yat ɛmɛ wee wä thia̱a̱ŋ bɛ lɛ ka̱n dhɔɔl. Tɔ̱tɔ̱ ku nɛy kɛ la wä kui̱ kɛ män. Wi̱i̱ kuɛn yɛn gua̱n ni jɔl bi diet ba̱ny ni thɔɔl. Nɔmɔ lac a lar ɛn yɛ cääk ɛ la mi lo̱k cieŋ ma a dee wä yɔɔt kuɛn ji̱ ŋuään ɛ nyanan bɛ piɛl ɛ maarɔ. Col gua̱a̱r dundä ni mo̱o̱r ɛ ɣä biɛ ŋa̱ŋ lɛɛt. Cɛ ma dee lo̱k kɛ ɣöö yɛ kuɛɛny ɛ rɔ bi. Cɛ ma dee lo̱k kɛ yi thor ko̱t. Cɛ ma dee näk cäŋ yi man gaak. Yi cik yi rɛ jɛ dee kan waat jɛ yo nyaŋ ɔ. Ci ma liɛl jiö diɛɛr. Mar kɛ nɛy tuɔɔl bi kɛ niɛɛn ba liɛp gɔl kɛn ba nyi niɛn liɛm kɛ gaar wɛ. Liɛm kɛ gɛɛn diɛn kɛ biat kɛ kɛ bä kuɛɛn bo̱o̱r wi̱i̱ diaal. Bi gua̱a̱r kɔn cin bä muɔc piny turuaak. Ba gat a ka̱m maar ciek a wa yiëë bɛ ben ŋuan thaar. Wä ciek tɔk a kuën ba wa guɛl liɛm bɛ wee ya daar. Bɛ kuɔ maar a com la bi ca tuk i̱ tuɔɔk di̱i̱t ɛ bɛ wä thok. Rɔmɔ jɛn mëë la bak a lul cuɔp dee bɛ ji̱ yiëth dee ni ciak. Duŋ jɛ dɛc kɛ wä cä wi̱i̱ lul i̱ dee cuil. Duŋ jɛ ŋuäk dee cuɔc piny yɛn dapɛ dee ni. Dee ti cuɔm i̱ yɔat wec. Mɛ yɛn wä la wä gɛn ɔ la wi̱c rɔɔda ji̱ cuɔm. Cä wa wi̱c dee pay a ba. Kuɛn tuarɛ gɔaa yɛ cɔk cɔk ni ri bi wä lɔɔc. Ka bi wi̱c lul wä yuɛn yɛn yɛ wä ŋuɔ. I̱ nyal baak a wä cuɔk diɛɛr. Ci nɛ nyiee ni yan nɛ yɛn, yan nɛ yɛn, yan nɛ yɛn. Wä lɛ joon mɛ kuɛn a no̱o̱ŋ no̱o̱ŋ ni gua̱dɔɔn yɛn mɛ bɔk a raar kɔn a liee cɛ thɔn a liee. Ni ri jiɛn wa go̱o̱k ɛn a jɔɔr kɛ mi gua̱dɔɔn pany. Yɛ ben dɔɔr mi yi kɛn cuk ni ca do̱n tɔl a jɛ ya cua. Cikɛ wuɔ̱n tɛth yi lueŋ ni a wäth pan ɣa̱a̱ mi di̱i̱t luec. Cikɛ nyieny a bär ya bär juɔ̱ɔ̱c jɛ män cieŋ nyi kaar ya bär jak a bär biɛl kɛc. Ci ɣɔw cäŋ nya män jiɛɛk yi kɛn gua̱a̱r i̱ jiɛth thi̱n. Ci gua̱a̱r i̱ lɛ kuɛɛn yi kɛ jiɛk i̱ yua̱a̱ kuan. Ci nɛ yɛ ŋi̱c a pat tuɔ̱ɔ̱ŋ da̱a̱r. Cäŋ lɛ ŋuɔ̱n yɛn i̱ yɔ näk kɛ gɔɔy bi nɛ yɛ gua̱a̱k wi̱i̱ ɣɔw kɔk. Ram mi wä nyuur yɔl mut ki cim. Kar gua̱a̱r Kar rulɛ kä mama ni a kuany dɔɔr. Kuɛn guar maar nyal. Ni mi maar ɛ guar yi ji̱n mi jut yi jäny yi ciɛ kɛ. Kuɛn ŋa maar wi̱i̱ dɔɔr wi̱i̱ cuɔt jaŋ duɔɔr kɛ tɛm ni guul ti. Ca kuɛn ɛ lat ɛ kuɛn mi gaat pa diɛɛr. Ba guar miɛn ɛ mac. Yi mi ti duaar kɛ nyaŋ ɣa̱a̱ŋ ni. Cäŋ tɛ jaŋ ni thi̱n mi ca man muɔ̱t bä päl. Yi man nyaŋ ɛ naar yɛ mi dee duɔl lo̱k wi̱i̱ thol dee wi̱i̱ dee yɛ nyi. Ma ti däman mɔɔrɔ kɛ yi thuk wäär cuɔp la wi̱i̱ kä jɛ. Ɛn wut kɛ kɛn tɔ diaal. Du kak na bɔ dɔɔr cɛ ya ni bir wä cuee. Mi naak ɛ yɛ ni kɛ mi jɔl ku dee tɛr mi ya wä pɛc dee yam jɛ. La ba lɔ cua yɛ thɔt muk. Ŋi̱a yɔr la lo̱nyɛ wa ku cɛ ba lɔ wee a muc bɔt. Nɛ ni naak ɛ ku yɛ miɛlɛ. Ca kɔ bi dhɔl ya ni garɛ ɛn wecda mi gua̱n nɛn bi rɛy rɛy ba cɔk. Duŋdan jɔk ti wee nhiam bä kä Kiir ja̱a̱ i̱ luëëc. Bi nɛy tɔŋ bi tuɔl a köl. Wec ma kɛɛri kɔ, wec bay dɔaani kɔ, wec da̱a̱ni kɔ. Wec liɛɛni ni gua̱a̱ri, wec riali nya jiök. Wec da̱a̱ wec liɛŋ wɛɛt ɛ bä ɣɔr ram tuɔ̱ŋ. Kat ma puɔ̱n lɔcdɛ ni ɣɛ diw. Ɛ nɛy ri̱i̱t ciɛ juc ɛ pär ɛ pär. Cärɛ mi la män ɛ ri̱i̱t ka̱n ka̱. Nyaŋat i̱ nyimaar yɛ yot ɛ jɛn yɛn ɛmɛ. Diw däär duŋ na luak thi̱n yɛn ɛ tuuk kɔɔk ɛ cuɔl bol. Duŋ na tuuk thi̱n na ni. Bä ra duŋ na buk cuk thi̱n na lo̱k. Mi la ca bɛy thi̱n na duɔ̱ɔ̱k juaat tɔ̱a̱c kɛ ma yɛn. Duŋ na ji̱n thi̱n na nɛ rɛɛ duɔ̱ɔ̱k. Duŋ na yäät thi̱n na nɛ rɛɛ dhɛ̈ɛ̈ŋ. Gat tɔ̱tɔ̱ mi jɔc mi dan ni kɛ thi̱n mi te ni di̱t jɔ̱ɔ̱k dee ŋuäär mi jɛ kɛ nɛy kɛ dee bar a bok. Mi ɛ wä da pi kɔn ɛ ruɔn ma kä na ran ni yɛn nya̱a̱. Tun a dee ji̱ kɛ diɛɛr piny lɛ yɛ tun luaal kɛ ni wa yɛ. Cɛ dee yɛ tun da tun kɛ jiɔk. Duɔn tun ko̱r a ni ŋi̱ dee ni yua nya̱a̱ mɛ wut ko̱r. Cɛ puɔ̱ny ban mi la kui̱r baŋ la dɛŋ ben yi̱i̱r yɛ yɛl kɛw lɛɛk i̱ cuɛy luaal. Ɛ wut ɛ ta̱a̱r mi jɔc duɔ̱ɔ̱r i̱ ŋäk. Buk dɛŋ ɛ wut tekɛ dhiee thilɛ kuuri dee kɛn kɛ jɔw yɛrɛ ŋa̱c jaak buk lɔcdɛn. Cä nhial göl piny la tuarɛ ko̱o̱r guet la bi dee put ɛ lɛɛr i̱ cuɛy. Ɛ cäŋ pay ɛ nyueny mi ji̱n duɔ̱ɔ̱r nɛy kɔn ɛ thɔɔr pal. Dee ɣän ŋa̱th i̱ jal a raan jɛ kɛ kɔn nööŋ ni ko̱o̱r di̱i̱t. Ca wä tiam ŋɛ lɔcdɛ bath kɛnɛ nɛy wä päl ɣä wuɔ̱ɔ̱r. Cuɛ nɛy lɔ thac jɔk ɣɔ̱ɔ̱n. Cua riŋ ɛ gäk kɛ ŋäth nɛy ɛn. Kɔn ɛ nyuɛny mi taŋ nyuɔ̱t ɛ bɛ pay lɛɛr. Thɔɔl cuɔt yɛɛn gua̱n wun mi cal gua̱n. Yɛ gat ila cal kɛ dual ci gua̱n kɔn na kɔn gua̱n. A wä yuɔr kɛ ni kɔn. Ci lɛ nyieen ni yan nɛ yɛn, yan nɛ yɛn, yan nɛ yɛn. Cakɛ nyieen mɛ yan nɛ yɛn. Kuŋ bɛy. Ci kɛ yieen ti juuni ɛ ni nɛ idɛ jɔɔni kui̱ nɛ duɔɔr. Mɛ gɔɔ tɛk mi ni nɛ iriɛŋ yaka ta math ɛ mɔ nyuur. La wä bak ba wä wum ba. Ba wä raa gɔt. Nɛ diɛ nyuur kɛɛl, diɛ kɛɛl, diɛ kɛɛl ba kɔ kuɛn. Yɛn i̱ jɔk yɛn ɛ bä to̱o̱k. La ta̱a̱ thal kɔɔr tɔ̱ yi̱n nhiak cuɔl bo̱o̱r do̱o̱ri ɛ mɔ ɛ kɔk bo̱o̱r ro̱l pat. Lo̱ŋ gal nyɛ diɛɛnɛ. Ɛn nɛ kar i̱ kɛy i̱ kɛl ɛ gan nyuɔn. Kɔn ɛ thi̱n kɔn panɔ. Jɛ gan pa. Gan nyuɔn diɛɛnɛ. Kɔn ɛ thi̱n kɔn panɔ. Gan nyuɔn diɛɛnɛ. Inɛ nyɛ ya nɛ yɛn, ya nɛ yɛn, ya nɛ yɛn. Cakɛ jiɛc mɛ ya nɛ yɛn wu bɛ ji̱ ɣä yiëë bi juun nyin ɛ dee jɔɔny ɛ kui̱ nɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ go̱o̱r tɛk mi nyin ɛ riɛm nyaka ta ba kɛ wä nyuur. Ta wä bak ba wä gum ba ba wä a ba. Kan rɛy ni kan. Dee nyuur kɛ dee kɛ dee kɛ. Ya lɛ ja ga̱a̱ny ti la tɔn. Ba kɛ wä kuën mi dak kɛ wä ci kɛ yac ɛ piny. Ba kɛ wä yic ni kan. Wä yɛc wi̱i̱ thukɛ ba mac guëë raar ba kɛ jɔɔny ɛ thiaw. Ba bak jaap ta ba kɛ jiɛ gum jamaara. Ba nɛy naŋ lät ɛ juɔɔr. Ŋa pay yɛn jiɛmɛ kɛ yuuthi kɛ buɔc kɛ dhal ga̱a̱thi kɛ ɣalɛ kɛn a pay juak. Tha bä ŋuan ba nɛy luɔc cäŋ bi nɛy bi ben moc kɛ kuan mi cuɛt cuɛɛt ipäl. Kɛ cuɛ yuaar jiɛm bi wä wä tha wäl ba gup nyɔk. Lɛ nɛy wä guur ma tharɛ wä nɛ thiaŋ ŋa nɛy a cam ni cuŋä. Bi ben ni tha ŋuan ba kɔ piɛl luuc ni kɛ nɛy dɛ la cakɛ kuɛn nɛy. Kui̱ nɛy pay lɛ nɛy ŋi̱n ni cɛ tɛɛth gɔlä. Ni cɛ tɛɛth kuɔn caŋ. Okay. Ci kui̱c nhiam thuɔ̱k. Banɛ wä kä kui̱c rɛwdɛ. Ɛ jɛ ruɛc col kɛl. Ŋot wanɛ wä. Jɛn kui̱ rɛwdɛ nɔ. Gat pi̱i̱ gat mɛt gat kual gat kɔn. Gat kɔc bi di̱i̱t gat gua̱a̱r yɛn. Cäŋ i̱ duɔt tuɔɔk i̱ jac jɛ wä ben. Ca yɛ dɛm ɛ go̱l ɛ na yɛ nɛ yɛ dɛ ga̱a̱c. Ɛ tuunɛ man ben ŋuɔ̱n da̱a̱m nya̱a̱ŋ ɛ mac yɔ̱k. Cɛ na thar cieŋ ɛ wi̱cdɛ ɛ man ɛ gat ɛ bä yɛ da̱a̱ thar cieŋ. Lɛ wä rɔɔda diɛn wäth. Cɛ wä gat dɔɔr mi tëë rɛw gat ɛ jɛrɛ gat. Ca thok diɛn dee wä no̱o̱ŋ i̱ gat rɛw ɛ dual. Cɛ dee gat dee luɔc. Cɛ dual kä duɔɔr. Cäŋ bi peny mi ti̱i̱ ti̱e̱n. Ca ba bɛ riɛk cäŋ näk ɛna. Dhɔɔdɛ kɛ ŋuak la ya raar ba kɔn ɣɔn. Cäŋ kuɛ jɛ bɛ na diam. Mëë canɛ yiëë kä lɔw wi̱i̱ ŋi̱n a ba bɛ kɔn lɔ go̱o̱k. Ŋa̱th ɛ mac dee bɛ jɔk dee kɔn duk. Bɛ ŋäc lɔ wä kɔɔrɛ dee dee. Kua̱r wi̱i̱dan jɔk riaal. Kua̱r wi̱i̱dan jɔk riaal ji̱n kɛ guic ɛ gɔaa. Ji̱n kɛ guic ɛ määth ɛ nɛ ɣän ɛ wä nyuur jɔɔl wä mi kiɛt. Kiɛt ɛ nyin kiɛt riaal määth nhiam. Tëë ram mi duɔ̱ɔ̱r ɛ cɔ̱ndä. Kɛ ram bäl duɔ̱ɔ̱r mi yɛ ŋa̱c ɛ kɛ gat mi lap ɛ ri̱i̱k ɛ lɔ yɛn ɛ diaal ma li̱eŋ diaal ɛ ɣa̱l yɛn. Ci köök guɛc ɛmɛ. Mɛ ca duŋ yɛ tɛ̈dɛ ɛn jɛ ni luɔk kɔn wi̱ny wun nɔ. Ci köök guɛc ɛmɛ. Mɛ ca duŋ yɛ tɛ̈dɛ ɛn jɛ ni luɔk nyuun nɛmɛ. Mɛ ca raan muc ku bay bɛ cuɔ̱ŋ ɛ päl walɛ bɛ luŋ ɔ kui̱ caam. Duŋ ɣän kuäärä wi̱cdɛ dee raan kuɛn mi thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ cɛ ɣä moc. Wä la wa ya kɔŋ ga̱a̱c in ga̱a̱c in da̱a̱n ga̱a̱c cul cua̱a̱c. La mi thuk guɔ̱r ya bä kɛ ni guɔ̱r kɔn bä. Mi dee gar mi mɛn kar rɔ mi la wee dee kɛ gɔl dhol la bä ya lukɛ. Ci guɔ̱r ɛ päär. Te ram lat wi̱c ni kɛ jɛ. Kä gar mi kɛ wi̱c kɛ ley kɛ diaal kɛ cɛ dee gɔaa ram mɔ. Buk dan ni ma lual dee aŋ la dan ni dee kɛ kɔcɛ. Buk dan ma lual dee aŋ la dan ni dee kɛ kɔcɛ bä. Cɛ ŋɛ ran kum loŋ rɛw bä kan ni kɛl bä kui̱ kɛl pan. Kɛn mi ma wa rual kɛ dhɔw. Lual nyaŋ riaal ni mɛ wec a kui̱. Cɛ ŋɛ dee rɛy ɣɔɔ kɛ wäri wä kudɔɔr. Kɛ ɣöö yɛ ŋuɔ̱ny yɛ tuul luɔny. Tëë bä kuar i̱ ko̱l ɣɔk ciɛ luny. Ti thöl ni jɔw kiɛt. Bä ya thal yan ŋa̱c ba dɔm ni ji̱ ciaŋ ma mi ba yi kum. Ca wec lat kɛ ɣöö bä na gat piny in ŋä ŋuan mä na leny. Ca jäny rɛy ruec. Mi lat i̱ wec kɛ päl piny la jäny ti nyin ni daar gɔny. La ka wa kum ɣöö i̱ jiäk lät. Mä di kɛ kuc wec diaal. Tëëkɛ män ni kac lɛc kɛ jɛ ni jäny ni thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö yɛn a dɔk na nɛɛni ni mi jiääk. Ma lat ni luk kɛ kac lɛc la ya nyuth ɛmɛn bi moc yɛ duäl. Mi yɛ yi guɛth ɛ thuɔ̱k cɛ wi̱i̱ ni nhiam thil yi tuɔ̱ɔ̱ŋ. Nyääk ni yɔw. Cɛ go̱ny kɛ kac lɛc. Ci yath i̱ jiäk cɛ nɔɔŋ kan muny kac lɛc bä. Bok dan i̱ ta̱a̱ nyaaŋ cäŋ i̱ thɔl yuuc ci duundan cam. La thɔl i̱ jiök ɛ ba thuk. Jiök ɛ kuëth kaaŋ. Wä kaaŋ jiökni gat lual lul waŋ. Gat lual lul waŋ muɔcɛ tëëdɛ duɔ̱ɔ̱rɛ. Muɔcɛ tëëdɛ mi tɔt. Mi tɔt ni mi di̱i̱t mi kui̱ ɣa̱ lɛm mi bäri lɛ cɛ mi ci wä dhok. Ɣä mi ci gök kɛ dɔaŋ mɛ tuar i̱ tuar a la yiëë nam dɔ̱ dee dhɔr kun mal. Ci kuɛ kɔn moc cɛ dee buɔy ku dhil ji̱n gat luaak a lul. Kɛ cɛ yi ŋuɛn wurɛ kan mɛ cop kudu. Ca wa kut kua̱r ciaŋ tha̱a̱ tha̱a̱ dee bänä. La cɛ dee kuɛth yɛ buy. Kɛ cɛ dee lim mɛ cɛ thol kä thi̱n. Cɛ rɛk jäl bi cuɔ̱ɔ̱ŋ la bakɛ duɔl mi bäni nɛy diaal. Bi wee thuk kɛ duɔl bɛ tuar a walɛ kɛ bɛ jiɛɛn. Cɛ mɛ wa jiɛ kɛ kueer wä nɛ bä kɛ kueer. Ci jiɛ kɛ kueer wä nɛ bee kɛ kueer. Cu kueer in bä mi gɔaa yuec ciɛ luɔny kuenä. Bɛ niɛn i̱ kueer ni ɛ tuar wun ɛ kuɔth. Bɛ puɔth i̱ bɛ jäk ti ŋuan ni ti pɛth. Kä bi guɔ̱rä wä nhiam wee kɛnɛ ni diaal bɛ luɔ̱n a bä baarɛ. Bi kuɛth mal ma män kɛ diaal kä män i̱ gaat kɛ diaal. Kuɛth mal ma män wut diaal ma män i̱ gaat wut diaal. Ba niɛn i̱ kɛɛl kuëë bi jɔm i̱ ben banɛ ji̱n i̱ bi ben. Kuëth kaŋ ni ŋä yakɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɣä tet kɛ thiäŋ. Cäŋ ni mëë yakɛ bɛ ɣa̱r i̱ thok ba kaŋ. Ka yɛn ben ni cikɛ cop gɔɔlä. Ka yɛn ni mi wun i̱ kuɔm jɛ jak baar. Min cɛ la thi̱n la wee jɔɔc. Ci mëë yɛ kuëth bi puɔth ni jɛ wee käŋ riɛc yal mi yi pɛɛr. Ɛ bɛ kuɛn ni thi̱n yɛ bur kuɛ. Ɛn la bɛ thok kuɔth ni ɛ lam gɔɔy la wee ɣä thok la wee ɣä thok pa̱ny. Kä rɛy di jɔal kɛ ɣän wun ŋuɔl kɛ cieŋ mi diɛl mi duaŋ mi nyak. La ka dual wä kɛ bidio. Ni ɣɔr in ŋa̱r ba nɛ jɔal thi̱n. Ba kɛ na lat gɔy wä ni gat tuŋ gɛl kɛ gat dual nyɔt diaal. Ŋa̱c kɛ ni män ni gel na jɛ ŋäc ram mi kui̱c puɔ̱nyda. Ni ŋäc tuaar in thɔŋ. A dual mi mac tuaar mi bär kɛ gɔaa. Wëë kɛ ben nɛ i̱ cak män ni dɔŋdan. Cäŋ ɛn tuaar i̱ tëë wen cä kɛ ma kaam. Dee raan wul ɛ cop piny. Mac dee mi bäär. Mi mac dee mi bäär bä gol ɣɔŋ bä kuɛn. Cɛ na dhɔɔl in ni ŋɔ̱a̱ŋ. Ɛn rɛw ŋɔ̱ŋ da̱a̱n ma diaal. Cakɛ run ŋuan kɛ kaw mi tɛth cuk. Math ni yiɛɛr kɛ thok. Ma dɔ̱mɔ nya biɛɛr ci ruŋ dhɔran ma tuŋ car. Tëëkɛ ram ruŋ ɣöö ciëŋ ɛ dhɔna. Cä ŋuɔ walɛ en. Cä ŋuɔ walɛ thok rɛŋ maar kɛn kuac bä kɛ thok raan bɛ rɛw wä dɔm na bɛ wan ni nhɔk rɛ luäk. Kɛ bä mɛ yɛ diaal mat. Mi maani kɛ bakɛ naŋ a ram piny jal. Bin kɛ kɔk ciek wuni ta̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi kanɛ kɛ kɛ na kuakɛ ni nyɛ jap thia̱a̱. Kɛ ɣöö ciek kɛ jiɛn mi jɛ kuɛ̈ɛ̈. Wec bi kɔn kɛ kuɛn wi̱i̱ yuan nya biɛɛl ɛn a bä kuur. Ba bin wi̱i̱ pi̱w ba wee muɔc ɛn a miɛth. Bi kɔn wec kuɛn wi̱i̱ yuan nya wal ɛn a bä kuur. Ba bin wi̱i̱ pi̱w ba wee muɔc ɛn a miɛth. Kä yɔw wä ko̱r wä dak ɛ la män a rɔ wä luɔr. Cä läk läk dun wä i̱ kuoth ɛ muɔc ɛ kaaŋ. Kɛ bɛɛr bäär rial. Cä naŋ yiëër ji̱ kɛn yiëër yɛ mac dee ba̱ny yiëër. Diw ni kuën ɛ bɛ gɔaa yɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Yɛ mac i̱ ŋuɔ̱k guur kɛ nyin do̱r nyal ji̱. Ma tude ɛn yɛn ɛ nyaak ɛ dɔ̱ŋ. Tude ɛn yɛn wä yɛn ɛ nyaak ɛ dɔ̱ŋ. Dam yɛ nyi kook la bɛ gaat nyɛ col. Bɛ ciol wun diaal cam bi jiök di com ni ci lɛ dä. Yɛn yɛn ŋä bɛ ni ɛn bɛ kuɛn wun pap yɛ diaal. Yɛn min ŋuɔ̱k ciɛ dholi ni yɛn ŋuɔ̱k buɔth bɛ lɔc bi di̱i̱t. Cɛ mi com dee cam mi thilɛ kɛ thi̱n. Ca lɛ ner ɛ bɔ jiö. Ma ca lɔcda pa̱a̱n. Mɛ nɛy la kua ji̱ mɛ ɣän gaat nhiama. Ɛ rulä kɔc jɛ tuŋ di̱i̱t. Nɛ ra kɔn nyal lol nɛ ra ɣän ji̱ mɛ bul jak gɔ̱ɔ̱t. Guay yɛ man ken ya̱a̱ŋ ɛ nhök maarä ni mi di̱i̱t. Ɛ nɔn nyɛ ba̱ny ɛ nɛy ɣɔn diaal. Nɛy diaal i̱ ɣä daak. Ci duŋ ɣän ŋɛ dhɔɔt kɔn ɛ kur ɣɔ̱ɔ̱k. Kɛ wi̱i̱ yual nyɛ wal ma. Kɛ go̱r nya wäl. Ta̱a̱ piɔl bɛc kɛ watdä lɛ nɛy a kä mi nhɔkɛ. Ŋa̱c ɣöö mi̱eth lo̱c nya pek kɛ jɛ. Duɔ̱ŋ mi nyi thuk. Mi kam raan ni ŋɛ thuk bä la tëë thi̱i̱. La ja tɔ̱ wä lɔɔc bɛ ŋuaŋ bɛ ŋun nyin nyin ŋä wä. Lɛ ti puɔ̱m ni duun la wä bäl. Ca ko̱ri diaal luäŋ ti mi ka̱n jiɛɛk ɛ nɛn. Ca ko̱ri diaal luäŋ ti mi ka̱n jiɛɛk ɛ nɛn mɛ ya wec ji̱ lɔw ben ɔ. Mi ca wec ji̱ lɔw ben na gat maarɛ jiök ɛ wanɛ. Ci nyi nɛɛni ko̱r lɔk ŋuɔ̱r ɛn ɣöö ni ɣän. Mi liɛŋ ama jɛ wak ci la la ni cɔk cua̱a̱k. La ruam ŋun wum ni yi tuut jiöök mi mi jɛ lɛ ni ciaŋ mi yɛ thi̱n nɛɛni. Gat bual ɛn nyɛ rɔ ŋuk kɛɛm ni tuun a gɔn. La ciɛ rɔ ni mac däk a ruac jɔw mec ni nath ni. Ruɔ̱ɔ̱k a mi jiääk. La ɣän pal duööc bi lɔc gat i̱ gɔaa. La ɣän pal duööc bi lɔc gat i̱ gɔaa. Cɛ rɔ bar a yi guic tɔŋ li̱th. La thuɔ̱c ni ɣä yɛ dɔw lo̱o̱c ɛ bar lo̱o̱c i̱ cuaŋ na. Cɛ go̱o̱k waŋ köör ma gam nhial dɛɛŋ. Nɛ yi ciɛ läŋ ko̱r dee ya̱a̱. Cɔkä kɔr a wɛrkɛ mac gɔn cuɔl duɔ̱ɔ̱r dööl. Ci wut dee pi̱i̱r ɛ baŋ thia̱a̱ŋ la riɛc ɛ yɛ lony. Cäŋ yɛ dee ma cikɛ ruɔm. Tɛkɛ yɛ go̱o̱k ɛ waŋda gui̱ny thoŋ jɔk thia̱a̱ŋ ma. Ma gat nyɛ kɔŋ diɛ yiëër. Ma gat nyɛ kɔŋ diɛ yiëër yɛ gat nyan yi gueny ga̱a̱c. Tɛ yɛ yɛ gi̱w kup thi ram gaŋ lo̱c tɛt ɛn ɛ wun a tɛy. Ɛn jɛ la ŋa̱c ɛmɔ. Kuath kuuni da̱ŋ jɔk ta̱k thi̱n. La mac da̱ŋ rut thi̱n mɛ bä ko̱o̱da. La ciaŋ a kee la thuacɛ kɛ thäp. Gat wi̱i̱ dhol la bi wut dhul la ta̱k ko̱o̱r. Cɛ miɛth ɛ nyin kun nyin piöl kun nyɛk baaŋ. Ma dee wec bua̱a̱r a la ta̱a̱ rɛydɛ. Ca di wi̱i̱ kun a yun ɛ lo̱k ɛn. Ca di wi̱i̱ kun a yun ɛ gäk kɔŋ cuɔl waak. Ca di wi̱i̱ kun a yun ɛ gäk kɔŋ rɛy köör. Cakɛ wee a wec bany piny ti ko̱r. Cäŋ ɛ yikɛ ben ben. A wi̱i̱ wuni ɣä rin wuɔ̱th jiɛɛr wun ɛ min ŋä kɛɛl ɔw. Kɛ bakɛ rin. Cɛ kɔ rɛk rɛy ŋuaram la duɔl jɔrɔ wut bä. Cɛ yiëë ma mëë wen nɛy tiam. Cu lɔw näk cu nɛy ni näk bä la ni kɛɛl yɛ ɣɛ riɛn mään. Cu tuɔk ɣɛ cam la ɣɛ yuak rɔ kuny. Cɛ rɛ riw ɣä mac. Ci ni ri̱w ɛ pal kɔr ɣɔc col da̱a̱ yiëëth jiäk jiäk kɔr kärä maar col rɛy nyɛ piɛth. Cu ɣɔk wee wä yual lɔk ni kään nyuɔ̱ni wä. Inɛ yɛ naŋ mi raar ɣɔn biɛt cuŋ nyuɔt ci ni nya dɛŋ puɔc. That gua̱a̱r in ŋäc yɛ diaal a köör. Ci ben a mac ni köör wi̱c. Mac rɔ ma la pua̱t ɛ ɣöö naŋ naar. La päl Kuoth ɛ yɛn ɛ wa köör bɛ wee. Ci na dee cop wä kɔn wi̱c ɛ duŋ yɛn na thiɛm lɔc ruɛɛ. Cakɛ da̱ŋ tuul ɛ lɔ wä Marial. Yɛ gaat maar ji̱ ri̱i̱l ɛ ji̱ kut dul päär. Bɛ wa kuël kɛ pal maar yu rat pi̱i̱ kɛ biɛt ɛ bi dhol ɛ wä. Cɔl wal puɔ̱t gal kuäär cɔl aŋ ɛ wuni lɔ aŋuk lia̱a̱. Nɛ yɛ bar ɔ kɛ ni wä cop wä diaal yɛ wä ga̱a̱n yɛn wä nä. Ci di̱i̱t ɛ lat ni wal in dual ɛ däman liɛth. Mɛ yi ŋɛɛny ni mɔ bi te wä bin na Kuoth cä ɣa̱a̱ wä gak. Kɔn ɛ col luäk ɛ dhɔl nɔ yiee. Cakɛ ma mi gueth kɛ dhol i̱ yɛ man jɔak. Cakɛ yɛ ŋo̱o̱ ya yiɛl bany piny cari kɛ ti pi̱i̱ wä lɔw. Luac ɛ mac dee wi̱i̱ dee nyaaŋ ɛ tɔŋ yi̱i̱ kä cuɔl ji̱i̱ŋ ɛ cuɔl dol. Rɛk dol ɛ cuɔl luaal kɛ mac jiök kuay riaal ba gɔr biɛl kä luaal. Luac ni mac ma tu nyaŋ nyaŋ tuac ɛ mi nhiam da̱t tiɛt ciɛ wä piny ca̱ŋ. Tu naŋ ɛ gaat cɔp kuɔth kɛ dhol i̱ yɛn dɛŋ ciɛk. Ku thor ɛ mat ciɛ päl i̱ yɛm. Kam thor leny ɛ dhuaar bɛɛl piny. Yɛn ɛ ɣän dee yɔk ɣän kɔn dee ni puɔ̱c juɔl kaaŋ. Cakɛ yiëë ɣän da̱k biëë ɣän lɔw. Bo̱th kɛ kuäär bi dee lut ɛ puɔ̱ny nhiam ɛ cä lec. Cuɔk ɛ thor ɛ nan jakä yɛ nyan ŋut pa. Inɛ yɛ dhiɛl wi̱i̱ kiɛɛr kɛ palaŋ ɛ tɛk. Cuɔk nɛy kɛn cuɔk bä rɛy kɛ ɛ nyun nɛy mɛc lep. Cakɛ ŋut pan ɛ mo̱o̱ yɛ tiɛl ɛ bi ji̱ gɛr. Ni ru. Ɣän ji̱n dee mi bäär ŋuɔ wuut jɛ lep lɔw. Gat jɛ juk thia̱a̱ŋ ŋuɔ thok dɔ̱ŋ. Ci tuc dɔ̱ŋ ni mään i̱ riak. Ti go̱r yɛ rɛy tiɛɛk ci lɔw rɛy yilɛ ɛɛn. Ci lɔw rɛy yilɛ ɛɛn ca nɛy duɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Yɛ lɔw ya duɔ̱ɔ̱r paal biak wun ɛ ma̱a̱ tiɛɛk jiöök. Ji̱n ŋäcni ti ci lo̱o̱l ɛ rɛw ɣaak thok dup raar. Ci da̱a̱r ɣä ɣɔam nya wath yɛn nyuun ɛ ya tuɔ̱k. Banɛ nyiec walɛ na bak kua wun banɛ ɣä mi lɛl nyan di̱i̱n ka̱n ɛ ko̱n nyiec. Rot gan käny rot ki̱i̱r ka̱n ɛ mɛ däk ɛ ni jäl piny mi ca wä juuc ni rɔl mac. Jɛ nyin ɛ däk ɔ yak ɛ riak ɔ ka̱n. Mi gɔaa jieen ɛ wä yak ɔ lɔw. Nyin ɣöl ɛ la dak bi kɛ ro̱ŋ. Ram mi gɔaa jieen ɛ wä yak ɔ lɔw nyin ɣöl ɛ la dak bi kɛ ro̱ŋ. Bi lɛ wä rɔ lɔ kuɔth kɛ ni tɔ̱ ruɔ̱pda. Mɛ rɛy duɔ yieri. Nɛy ti kuany kuany liep ni miɛn muɔ̱ɔ̱ny miɛn buɔ̱ɔ̱ny. Thilɛ mi la ro̱ŋ mɛ yikɛ ben. Bikɛ rɛy cu kuar mɛ bɔw mɛ luaac diaal mɛ kɛ yieri diaal ji̱ni diaal mɛ tuari diaal. Lɔ kɔdä. Mɔ ci ni gaakɛ yɛ mɔ yap ji̱ mi kɛl kɛ la bɛcdɛ. Bi dɔ̱ŋ kut thuk kɛ gi̱i̱r kɛ bɛ wä kut thuk wee bɛ ŋuan. Kä ma tɔɔc jakä jiɛmi. Jɔk ma lɔ ɣän walɛ mi kuɛm nyin ni tɛn kun la thɔw. Jɔk Wulaŋ Thɔc kɛ Puɔc Ga̱cul Wulaŋ Thɔc. Puɔc Ga̱cul la wee wa luŋ ŋuŋ cuay wä thi. Lar jɛ tɔŋ ni Kuɔth kɛ Nyaryɔk wa luŋ ŋuŋ cuay wä thi. Lar jɛ lual ma lɛɛk ca wee wa luŋ ŋuŋ cuay wä thi. Jɔk ɛ dee wan jɔk ɛ pal kuany wa luŋ ŋuŋ cuay wä thi. Jɔk ɛ jɔk dee guɔth. Jɔk ɛ lual wi̱ny ɣɔɔn ya wee wa luŋ ŋuŋ cuay wä thi. Ŋäth jɛ kual ji̱ kueth gat yɛ yɔl. Jɔk ɛ tuut gi̱i̱rɛ wa luŋ ŋuŋ cuay wä thi. Marial Gatluak ca wee wa luŋ ŋuŋ cuay wä thi. Lar jɛ kual ji̱ dhi̱i̱r yɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ jɔk ɛ ciɛ lo̱c cuay wä rɔ. Parɛ nɔk dec ma dec ko̱o̱r. Ca jɛn i̱ luk ɛ jɛn ɛ tey mëë kɔn kɛn kɔn jam ɛ bikɛ tey waŋ ni jal a buɔ̱ɔ̱r. Wee la duɔ̱ɔ̱r ji̱ kuäär ma di̱t ca wanɛ lɔw lip ki thaat duɔ̱ɔ̱p jɛ bi ciɛ guäth. Cɔl a Gaa-jaak Gaa-guaŋ a kɔn Gaa-ki̱i̱k bɛ luay. Wanɛ kɛ gɛy ni wa̱a̱ bɛ thil a wä nyirɛ wä tho̱ŋ ɛn bä. Cuay kɛ ja̱a̱k bä kɔn kac. Wanɛ liɛp yɛn ŋɔk kɛ ken ni maak ɛ gɔaa. Kurɛ ma walɛ cɔmɔ rɔ̱dun ɛ gɔaa ŋuɛ̈ni ɣän. Ɣän dualɛ luc ji̱ manɛ ɣän. Ca rol dee däŋ ciaŋ ɛ te wun thi̱n. Lanɛ jɛ tuɔ̱ŋ ni kɔn bi ram ni luny ma kä lɔw. Bi ram ni mun ma kä lɔw ni. Ma ya yic lo̱k ɛ kel lo̱ŋ ni lɛ yɛn a nyiec ma ni lɛn. Ca bi luɔ̱ŋ mi thuk bi rɛɛc mi rɛɛc ɛ kuɔth wä lɔc jɛ kɛ ɣöö ɛ jɛ ɛn ɛ täämɛ a. Bi luɔ̱ŋ ɛ jɛ kuoth bi rɛɛc. Kä lɔw yuk wä mɛk ɛ pek raar mi wä wä ŋäc ɛ bi luɔ̱ŋ. Wakɛ rɔ nɛy. Gat duaar in wee tuɔɔk. Wun mi duun ɛ yiëë. Tuna ɣɔn juaak banɛ jɛ ko̱o̱r. Ci mi cuɔ̱ŋ ni mac nhial kɛ ɣöö ɛ thil ɣɔw. Cäŋ ni dee ni gɛɛp la ta̱ti. Cä guɛth baaŋ kɔn gat nyɛ piɛth. Ci nɛy guɛth baaŋ kɔn gat nyɛ piɛth mi di̱i̱ni gua̱a̱th cäŋ lun diaal. Wuni ŋa̱c ɛ mac gaŋ ɛ yɛy kɛ gaŋ ni nyin wuni cam i̱. Ci bɛn ni mac naar ɛ rɛy ro̱o̱l yi mi̱th buɔ̱m nyuanɛ gäi. Cuanɛ gäi ɛ wä thaarɛ. Ram ni nyi ŋuan mi wee ti mac thi̱n bɛ pa̱p bakä mac ram mi ŋuan dɛy. Bɛ piɔl ɛ wä guɛy ni lɛɛr raan naŋɛ. Ca dee cɔl i̱ duɔɔr ya. Kɔn gat nyɛ wi̱c kɛ gat nyɛ lääk bä kɛ gat nyɛ caan. Gat nyɛ tɔ̱ dɛɛŋ gat nyɛ yun nyuɔ̱ɔ̱n. Puɔ̱ny ni gat kua̱r in dee li̱m ti kɛn in li̱m rɛy kööri luath. Yɛn a puɔ̱ny ɛ bap bap tha̱a̱ŋ in nyi̱r ɛ ɣän wäär. Yɛn tɔ̱ yɛ dak ki̱n ji̱ ni yɛ puɔ̱ny. Dee yɛ köök ɛn a yɛ dualä. Ciɛ wäŋ nyin juc. Ciɛ wäŋ nyin juc. Ciɛ man jɔl ciɛ nyɛ juäŋ gaat gual liɛm gaat gual bur. Lɔkɛ ji̱ wi̱c nyam. Lɔkɛ jɛ gaat kɔp jiaŋ a tuɔ̱ŋ kɔn jɔɔc ɛ kä wä raar. Ca wi̱c than ɛ diɛ wä ko̱o̱r ɛ kal yee. Yɛ dual walɛ bɛ mɛ jɔɔc bä rɔɔm nyin jaak. Kua ben ba walɛ bä gual luɔɔr. Wuni rum mɔ i̱ yet ɛ bi lɛ. Bɛ yɛ päny jol. Kir man biɛt duɔl duɔl kɛn kir kualɛ man yic jol. Kir man biɛt kɛn kir kualɛ man yic. Ni a go̱r yɛn päl biɛt ni yɛn ŋuaŋ tin bia tul ma jɛ ŋui̱ri. Col ɛ kɛ lɔw kun ma liɛŋ ɛ kum mɔ ba muɔ̱ny lɔw dɔ kɔn ɣöö. Mi ca bä ŋɔk cin kɛ mi thok. Kä tiac lɔw bä la̱t ni jiäk ɛmɛ ma tɛk kä yɛ buɔt i̱ nyal yɛn gɔaa. Cin mi liɛk ɛ captain. Pek ɛ ŋuɔ̱c cuɔ̱ŋ ni ɣɔw col ɛ dɔw. La tha̱a̱ŋ diaal mɔ turuk. Kui̱ yuan nya biɛɛl i̱ rat tiɛm ɛmɛ a duɔr ɣöö ɛ wi̱i̱ ɛ kac la ko̱l ŋual ɛ matɛ. Tɛ ɣɔk dhɔk kä wä la bul i̱ kɛ nɛɛc a duɔr ɣöö nɛ mɛ jälɛ. Bɛ ji̱ ɣän yɛn yɛn ɛ kuatɛ. Gal dual diaal ɛ la̱ny tiɛɛl. Cäŋ yɛn duɔr nyumdɛ pɛl ba col ni ni wi̱i̱ cɔl i̱ buɔɔc i̱ biɛ riek. Cäŋ riek ɛ duɔr yɛn ɛ ŋa̱th ni na. Ma gal kuath luaak wi̱i̱ lɔcdɛ thia̱y. Gal ɛ ɣöö ji̱ kuäär ji̱ ma pi̱i̱ ma. Di rɔɔdɛ man ɛ kac lec. Te liɛŋ a rɔ bä paŋ col lo̱k riwdiɛn ɛ yäŋ jiɛt ɣän. Laŋ yɛ dee dam moc ɛ duɔ̱ɔ̱r ma lam torɔ. La mëë yɔ̱ɔ̱ŋ lɔw da̱k wä wi̱i̱dä. Cɛ ga̱a̱ŋ ɣän dee ji̱ ni riɛk. Cɛ ga̱a̱ŋ ɣän dee ji̱ ɣän. Ci ni diɛt ji̱ ni ɣän dee bä. Ni kɛ mäc di ɣöö mɛ rɔ yɛ jäl baaŋ. Tëë mɛ ram ɣän. Cam rol buɔ̱m bä ni määr. Ci ri ni ri dɛɛŋ ni wuni kɛn kɛ ben wɛy ni kɛ lɛɛr. Ci wi̱rɛ wä turu ci duɔm rum. Bä di jɛn yi turu bɛ ni yɛ yɛ turu. La da̱ŋ yɛ ri turu kɛ ɛn kä bɛ yɛ yɛ turu. Ram mi kuäär wee riɛt baŋ tiɛŋ ri mi wee riɛt baŋ yɛ tiɛŋ wun kɛ yi kɛ turu wä ki̱t bɔk. Turu danɛ yan dhɔr yi ruac ni wun wi̱i̱dä. Kɔnɛ Gaa-jaak dhal kɔn wee a ruac mat. Then a ruac kärɔ. Kä ti ti ma ja bul wee mi ci kum kum wä rɛy jɛ. Bɛ wäär ba run Gajaak. Ti dee na da dɔk bɛ ri ya ro̱o̱diɛn luäk ŋuäni ba rɔ wuc. Cä lar ba liɛl wä bä yɛn a wä ri kiɛt. Cä thilɛ thara i̱ ta̱t rɔ bä mi yɛc yɛc. Tëëkɛ ni ɛ thi̱n. Bä guiy ɣän a dhɔɔn. Bä guiy ɣän a dhɔɔn. Ka la mɔ yil. Ɛ wa ya leny ɛ dhɔr ya ca gäŋ ti lo̱ŋ. Bä tɔk ɛ ca mɛ naŋ ɛ kiɛt ti. Tɔk ɛ dhɔr ni jɛn ŋuan ɛ kum ŋäc ti yɛ lɔcdä pal piny. Cin guiy yɛ nyin na dhuɔ̱ɔ̱r ni gɔɔl cɔt ja̱ŋ. Bä juac kɛ laŋ ni dhɔr gua̱a̱ liɛ bä juac kɛ tɛk. Lɔc maar waak. Cakɛ nyin na bä ji̱. Tɛn ni raan ni ca yɛ ni kɛ kɛɛl mɛ nyin ni da̱a̱ guic. Tɛn camɛ jɔl a kut a bɛ yɛl yɛl dɛ. Cakɛ tɛk ti kɛ raan ni nɛ ti nyin tur. Camɛ ni wä ruac go̱o̱r a bɔ. Ci nɛ dɛ mɔk cɛ ŋo̱o̱r wi̱i̱ thɔɔc. Pek a yi̱ kɔ bä lään ni kuth i̱ pual pua̱a̱n. Jɛn kɛ mal mi kuuth ti duɔ̱ɔ̱r. Cɛ da̱a̱r ruac kɔk mi cäär kɛ ta̱a̱du. Bi nɛy rɔ dhɛŋ kɛ ŋɔ̱ŋda. Guɛc ni lak kɔ cuɔr yaal. Ca wi̱c a cuɔ̱ŋ dɔ̱ɔ̱r. Ca cu rɛy wäk a guɛc ni juaac bak a thal yɛn tɛk. Bi min tëë kɔ päl rɛy duɔ̱ɔ̱r. Guic ram a cɛ kɛ guic dhilɛ ram a tëk a min car jɛn. Bi nyak gam ni bia ja̱ŋ ni nɛ jɛn. Bakɛ wä gɔny ni ko̱o̱ny. Wek tuɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱ny bakɛ luny kuec do̱r kɔ. Ma yɔm ɛ liɛt kun nɛy lo̱o̱n wä raar ŋakä ni bɔth di nɛ ca̱a̱k wä göl. Bä dhial wä jakä di̱i̱t bäkɛ tëk raar. Cakɔ bɔth kam yɛm ni rɛɛw. Wä rɛɛw bäkɛ tëk yɛ. Cuɔkɛ cu da yɔm a ya cio̱o̱k da cu ɣɔ̱ɔ̱n. Cuɔkɛ cu da yɔm. Aŋuɛn ɣa̱a̱ wä ŋuaŋ. Bä ya ŋuaŋ a bä di yuth ya pal in car. Bä wä dɔm ni thok mi la guaŋ a gäm a män ya jɛ nɔ. Dɔm dee yiw ko̱o̱r mɔ mi yɛ käm ni thiaŋ a liŋ. Te rul ɛ thom thom yɛ jic. Rul te thom thom. Bä mac kä ram ŋuan ɛ juɛl ko̱o̱r rul gar guɔm yɛn tuur kɛ gaat ɛ ci nɛy mac päl. Wee wee diɔɔl bi ram mi nhiam ni guic kɛ thok mac den. Cɛ rɔ dee ma a yɔ tuur bɔ. Tëë nɛy wecdɛ ram cuɔ̱ŋ ni ma ni thiaŋ ma wäär. Tëë kɛ kuath bi waŋ daan ni nɛy gua̱. Bɛ ko̱r a go̱o̱k te lɔc diëëth ti. Wut in gui̱k gui̱k jat dee nɔɔth ti mac ɛ lɛ mac ɛ pi̱n in gui̱k. Ciɛ bɛ ɣän gat waŋ yɛn mac dee päl yɛn a wä rɛy. Nyɛ cäŋ ni nɛɛnɛ ti. Ci duŋ mac ɛ kɔn nɛ luny mac mac ti lɛ wäär in lut mac ti. A duŋ mac cɛ kɔn nɛ luny mac mac ti lɛ wäär in lut mac ti. Cɛ te rɛy ko̱o̱ri luŋ ŋäc cɛn ɛnɛ. Cieŋ nyi diɛŋ ŋɛn mec in däk ɛ kɔr mi wa i̱ dui̱i̱k rɛɛ walɛ. Ci diɔɔth yɛn ɛ mat i̱. Bä mac di rɔm ɛ ma mac duuni na dup ɛn. Bä mac kɔr ɔm gar kɔm na diɛŋ kuëër mac duuni na dup. Gat bä mac kɔr ɔm gar kɔm mac duuni na dup ɛn. Bä mac kɔr ɔm ma dɛm moc ro̱o̱. Bä mac kɔr ɔm dɛm rial mac duuni na duɔm. Ko pay rëët ma kä dit ni wi̱c. Mɔ rɔm mi̱em ni thiɔl bikɛ ji̱ guɛc lɛɛr. Bikɛ ji̱ pal wä kɔn mɛn ji̱ dɔɔr. Bi kɛn guɔ̱ɔ̱r ba wä mac lɛ bi wi̱c ti buɔ̱m. Ci lɛ ŋuɔ̱ni gat ni dɔɔr. Ci lɛ ŋuɔ̱ni ji̱ dɔɔr kɛn mac diɛn moc kɛ thar mi go̱o̱ny mi ba lathi. Mi jɛ lili ni wee paŋ ba kɔn dɔɔk kɔk ɛ yuthi. Mi wi̱i̱ yio̱w toc aŋuan ba wee a dhum nyin a dee mac te na dɔɔr yeth a yio̱w ni kä. Ka ri̱c mi ti gua̱n ŋä ti man. Ka ri̱c mi ti gua̱n ŋä ti man ŋä thil gua̱n nindɛ thilɛ man nindɛ. I̱ ti dɔaŋ dee car yɛ dɔaŋ. Thilɛ gua̱n dɔɔr diɛn thilɛ kɛ man dɔɔr. Thilɛ ɣöö ram mi di̱i̱t bɛ na jiɛn. Wanɛ thi̱n nyam ɣɔn ni luaŋ tɔt bi nyieny yɛ mi yak a mäc bi yi kɔl ɛ kuäär. Bi kɔr a ba̱r tuɔ̱k mac kɔn. Mi nyuak a jäl kɛ jɛ mɔɔt. Mi nyuak a duut ɛmɔ mi nɛy jäl kɛɛl bakɛ rɔ muc gunam. Ci nɛy kui̱ nyuak bakɛ rɔ ɣɔr. Cuɔm ni rɔ jak ga̱a̱cni. Wut run ni turuk kuɛ a thi̱n. Cuɔm ni rɔ gat ti del ɣɔw yi ti turuk. Mi canɛ rɔ bi riɛt piny raan cɔl mi buɔy bi mak. Bi ri̱i̱n tɔl lo̱o̱l raar ma gatdun. Ci duɔ̱n nɛn ma biɛn thok rɛɛdan. Ji̱ rɛɛk, ji̱ rɛɛk. Kä jɛ kä cɔk a da̱ŋ waŋ ni diaal kä tɔl lä puɔr bɛɛlä. Yɛ da̱a̱r kɛ diaal män i̱ di̱t ma män. Jäl kɛn a la̱a̱k la̱a̱k. Cikɛ di̱t man jäl kɛ nyuään cam ŋä ŋuak kɛ kuɔth cɛ bɛɛl juul a dhɔɔli. A mi diaal kɛ thäp. Mi ji̱ kɛ bɛl ɛ thäp. Ji̱ kɛ rɛc ɛ thäp. Cak ɛ thäp. Bi ti ni tuɔɔk yi dee maar. Jɛn kɛ kɛ tuɔɔk rɛy cɛ yi kɛ yɔ̱ŋ. Kɔn a mi ni bi dee moc ruun cɛ ni kɔ ki̱n ben nɛy bi jiɛn. Cakɛ tuɔɔk dee ni kɛ man nyuɔr kɛ ni thiaŋ. Kɛ ni luc kɛ gɔp guɛc kɛ ni buɔyda. Li̱em ni nɛy ɛn anan. Lɔc nɛn ni jɛ duny nyak guay waŋ a jɛn yiëë wa diaal. Ŋa̱c kɛ mi puɔ̱c kɛ raan in ëë lät. Lät kɛ ni mi rɔ ciaŋ gɔy. Mi ka thuk mi na puɔ̱c. Ram bi lɔcdɛ ca ka̱a̱c bi duɔth ni gua̱a̱c. Ci ri ni ŋuan ben ŋi̱i̱c kɛ ni thuk. Nɛ pa diaal. La jɛ lar ɛ luɔt mac ɛnɔn ji̱n yɛn ɛ nɛn täämɛ. Mi la mac a lɛy lɔn. Ɛnɔn ji̱ ɣɔɔkun naŋ. Mi la mac a lɛy lɔn. Ɛnɔn ji̱ bɛlkun pɛcɔ. Mi la mac a lɛy lɔn. Ɛnɔn ji̱ mänykun luny i̱ kɛ duɔ̱m i̱ juut ɛ ba. Mi la mac a lɛy lɔn. Yaŋ ɛn mac ji̱ gɔw ni kɛn ŋä da̱a̱r rɛw. Bi lɛ ti luɔt dɛ ro̱o̱l ɛ riŋɛ. Yaŋ kɛn mac ji̱ gɔaa ni kɛn ŋä da̱a̱r rɛw. Bi lɛ ti luɔt dɛ wa̱a̱ wurɛ. La duɔth ɛn lo̱o̱c ɛ do̱lo̱n. Yan wɛn mac mi ro̱l wä pa wa̱a̱ ŋɔc. Bi to̱r raar yɛn ɛ nyin kuäär. Thilɛ mi dee ɣa̱a̱n dee duëël ya. La wi̱i̱ cieŋ nhiam. Wɛn mac. Cɛ nyɛl a bar kɛ raan ca ya juɔc kɛ dhɔaar. Ram ram mac. Cɛ nyɛl a bar kɛ raan ca ya juɔc kɛ dhɔaar. Mac a ka juur yɛn a yual wek. In jalɛ mac diaal kɔn yɛn a dee guɔ cɛ dee guɔ kɛ yɛ. Cɛ bia nöŋ gat dämaari kun wi̱c ji̱. A ram ni gueth a jɛ go̱o̱r ɔɔd mac. Raan thɛy liɛɛk kuan ni yi̱r mac. Nöö bä biɛl kula. Cɛ bia nöŋ bi jɛ waŋ ɛɛt. Yɔ gat dämaari kun wi̱c ji̱ a ram ni gueth a jɛ go̱o̱r ɔɔd mac. Raan thɛy liɛɛk kuan ni yi̱r mac. Wut i̱ thil mac cɛ bi ri yaŋ ɛn bɛl. Nɛy ni lat ba luɔk ni duɔ̱ɔ̱m a kaal. Mi kɔn ŋut i̱ ba bä tɛr. Mi di̱i̱t dä ben. Mɛy dhuni jɛ ŋut tuɔk ɛ di ba ŋuak cam ŋut ko̱r i̱ jiök. Mi di̱i̱t dä ben. Mɛy dhuni jɛ tuɔk ɛ wun ba mi cam ŋut ko̱r i̱ jiök. Ci lɔ wä tuɔk kɔn nyɛ ŋut wä kɔn ŋuan diaal. Banɛ wä päl i̱ dee kɔn thuɔk. Cäŋ wanɛ yiëë kä muni. Kɛn i̱ kuaŋ ŋa̱c lo̱k i̱ pur muni. Nɔ kɛn i̱ lia̱a̱ ŋuan muɔ̱n. Bi kɛn i̱ wä päl yɛn i̱ jɛ wa mut kɛn bit. Yɛ ti dɛy mac. Wä ko̱r duɔɔk la miath duec i̱ cu wä tim. La mi dɔɔk kɛl a kui̱ ba puɔ̱n. Taŋ ram a rɔ kä ram ŋut duec dual i̱ ji̱ tha̱a̱c yio̱o̱k. Ma la ta̱a̱ la kɛɛr a gaŋ tëë ran kuoth ran kui̱ gɔaa. Yɛn däk a wäl kɛɛl i̱ ɣɔw bi ba ŋa̱c cuɔl ɣä lɔw. Lɛ lɔc kɔɔr a ci Germany ni juuny pec cɛ nɛy lɛ tɔ̱ ciɛ Paŋuɛl. A wee ciɛ Paŋuɛl. Jɔwun dɔ. Jɔwun dɔ. Bel mi kɛ gat wuɔl gat mi bel buɔk ko̱o̱r i̱ ko̱o̱r yi̱ mi daan yɛ gat mi. Kɛ mun wä yaal kɛ ko̱o̱r in ko̱o̱r mi bi. Yɛ wä yɛ gat bä yɛ kɛ kɛ mi nɛn. Wä yɛ gat tɛk a nɛy di gui̱c nɛy rɛ nɛy di gui̱c yɛ nɛy di thɛt kɛ ma ta̱a̱ mɛ cuɔl kuɛn kɛ nɛy di. Cieŋ nhiɛth ni mɛn dɔ̱ŋ ti kuur ɛ pa̱t lɛ te jɛ jɛ ŋuɔ̱t yɛ da̱ŋ. Kɛ tɛm bä kuur yɛ la cuaak bi nɛy rɔ yak kuur. Bi kam bi yɛ cieŋ raan yɛ duɔɔk la moc yɛ na da̱a̱. Bä kä kuur wä nɛ tut. Ŋa̱t raan ni wä banɛ jɛ wä kuany gɔɔy. Kɛ na bi guic kuɔr wä jam ni nyuuk kɛ dee luaŋ yɛ rɔ mi wä. Yɛ raan nɛn yɛ rɔ dee liee bi jɛ bi guic gɔɔy. Lɛ mi gɔaa la ŋuɔ̱n ji̱ dee yɛ pakä. Te wi̱c lɛ luaŋ ɛ ti ti mi na jam mi ɣöö jam mi mi luaŋ mi ɣän. Te jɛ bä gɔaa yɛ mi. Wut a luaŋ dee ti ti mi na jam mi ɣöö jam mi mi luaŋ mi ɣän. La bɛ jɔk wut ɛ yɔl ɛ piny. Ci ti nyin a jam mi ɣöö jam mi mi luaŋ mi ɣän. Kä te bä gɔaa yɛ bä biɛ. Ca dɛr wa yɛ cam jɛ. Ɛn kui̱ ɣän raan ni duun ɛn ya nyuaak. Mi kɛlɛ duun dee wi̱cdɛ ŋi̱i̱c ni dɔɔr dee duun dee li̱p. Bä ŋuaŋ, bä ŋuaŋ. Bä rɔ kä kuɛɛt mi buur. Wun ni jɔl an jɛl gat nyɛ piɛth tëë ni gua̱a̱r yuay diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ti ram tekɛ bum mi te yɛ rɛy jɛ gɔ̱ɔ̱r. Kuoth piny bɛ mum dan yɔ̱ɔ̱r. Mi ram mi rɔ mi ti̱i̱r ciek a juth piny bä. Mi di̱i̱t ni man yi ku tekɛ jɛ puɔ̱t can. Mɛ yi jɛ nyɛ tek lar a wi̱c jɛ mi riɛn. Kɛ can la wä tuuk. Rul yɛ dakɛ tek ram mɔk a luaŋdɛ. Ci rul dak gat tek ram mɔk a luaŋdɛ mɔ kɛl i̱ duɔɔr ɛŋ ni ɛ wat wi̱i̱ a i̱ gɛ nhɔk. Do̱r bi ni jiɛɛn ɛ kek kek. A tɛn ɣɔɔ na ti thi̱n bi ram a buɔ̱m duŋ diɛɛr ni ti luaŋ la mi̱th dälä. Inɛ i̱ bi gui̱ny ni ji̱ na ben cakɛ toc kap piny. Kɔ tu bo̱th thoŋ a tuut kɛ thoŋ yin yan. Ca nɛ i̱ luäk rɛy bi kɔn luäk Kuoth bɛ dɛm. Kuɔn dee ni ti kuɔk guic tɔ. Bi kuɔn dee ni ti kuɔk guic tɔ nyin cam lä raan nyin da̱a̱n thi̱n dee luäk. Cam la wä mac dee bɔ. Kuɔn dee ni ti kuɔk guic tɔ nyin cam lät kɛ nyin da̱a̱n thi̱n dee luäk. Cam la wä mac dee bɔ. Cɛ guac kɛ kɛ lɛ kɛ ni wa dhɔɔt wa käbä. A bɛ yɛ bi kɛ di̱i̱r nyin yuucɛ. Ŋuɔk luäk ci ŋuɔk bɛ kɔn diaal pa̱a̱r ɛ bi ŋuäni nɛy. Ni mɛrɛ naak ɛ juaak. Thon kɛ bikɛ ŋuak kɔn mëë. Mɔ ca jiɛk ɔ com ba wee in a bä ka̱k. Ba wee kɛn ni thia̱a̱ŋ. Mama ba nyuun ba tɔ̱ cɛ bi bɛ raar yɛn käbä. Bi wä bɛ raar ba ji̱ wä käm ni nuth tɔ bɛ ji̱ wä da. Dholi yɛ daar yɛ ro̱l nyuun tɔ dɛ. Kar dholi yɛ daar yɛ ro̱l nyuun tɔ. Ca wä cam ca̱a̱r cam kɛn ŋuak kɛ pɛn wa ni gat gua̱a̱r yɛ wa yɛ daw. A yɛ kɛn ŋa pa cam mä cuɔl nyuun yɛ. Cam ŋa diit ma ken ma ŋuk ma jal ma riam wa thil nyuŋ gol yɛ wa ya tuar. Cam ŋa ya buɔn yi tɔt ca ca yɛ dɛ ma kuɛ. Kual kɛn i̱ ŋɛ nyɛr a jɛ i̱ bɔk cuɔ̱ŋ. Kä mani kɛn i̱ kä pa̱a̱r kual kɛ rɔm a wä kɛn da a yi luɔk kɛn a cuc. Lakin i̱ duel kɛn thil kɛ duel la tok kɛ kɛn guɛc kɛ mani kɛn ti la mi nɔn da kua kual ti. Ma ta kɔnɔ. Ca ga̱a̱c ni gat ti nɛy nuɛni ni ti kɛ pɛt yuer yɛ lɔc jɛ mɛ. America di yɛ kulɛ nɛn bɛ wä. Ɛn ɛ la di kulɛ thɔ. Kä yɔk kɛn gua̱n ni ma mani. Kä ca na luek ni ni mɔ luak kɔ. Yɛ jɛn ti jɔl ni mɔ. So yɛ bal ni duni lɛ. Cikɛ la lo̱k a lo̱k ca la luɔc i̱ kuël kɛ mac naath kɛ kök cikɛ muɔc lam tuɔt. Ca muɔc lam tuɔt cɔl kɛ wuɔt i̱ ka̱tha̱a̱c. Kɛ kök diɛn tuk ni mi jiääk mi ya yuth piny. Wul wä ni jɛn kɛ wä nhiam. Cäŋ cä kɛ raan kɛ thuk dɛɛn. Cäŋ nyi li̱w kɛ buɔth i̱ ti̱i̱. Cä rial dee mɛ guath ɛ ben thok cäŋ ji̱ gua̱n nɛnɛ. La wee dee la tuut ɛ bɛ ciɛ dee tuut ɛ tɛɛ dee. Wut bä jɛn kɛn kac ley la ham rɛw ni biɛl jɔk ya. Ciɛ jɔk diɛn jɛn ji̱ dak cor. Kä gat wi̱i̱ ram ji̱ gat dam mɔ an rɔ kä wut ni luɔk gɛ maar. Ci kɛn ɛ wee ya lɛ rut kä bi nyin kɛn dhil pa̱t ɛ bi kuoth kä dhil luɔk ɛ bi cui̱ diɛn thuk. Kä pal ŋuɛɛk a thi̱n. Kä pal ŋuɛɛk a thi̱n. Wä ni ŋuɛ̈tni kɛ nyuur ka tuar ni gɛr ɣɔn bom gɔth tuar mi di̱i̱t kan ni no̱o̱ŋ. A tuar di̱i̱t kan no̱o̱ŋ gua̱ kuɛn niɛm bi di̱i̱t ci ro̱o̱dɛ bä guäth thi̱n. La wa ruɛy ɣɛn yɔ̱ɔ̱r kɛ yäät kɛ ba ŋi̱i̱c rɛɛt kɛ gua̱ndiɛn i̱ pil wa cɛ bi wä gɔaa tiam kɛn a. Cɛ kɛ yɛ thuɔ̱k mɔ waŋ tiam ni ina yɛ tori. Ma tuar kɛ mɔ kɛ raan gua tuar iran a ka̱n mɔ tuar. Gua kɛ tuar a luuc bi tuar iran bän. Ba di mi nɛy kɛ thi̱n yɛ ci kɔaŋ a lo̱o̱ lo̱o̱. Kä nɛy wuni yɛ tuol. La wä ti bi jiec na Kuɔth. Gat gua̱n thar gat gua̱n ruacdɛ gat gua̱n thiec gat cɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ. A wecdan tuuc ɛn yiëë liɛŋ ram ni rɛw banɛ te ni thi̱n. La ca wec na ba dhal ma gat Kuɔth luaak bɛ dɔŋ ni wi̱i̱ thol jɔk luaak. La ca wec na ba dhal ma gat cɛ gua̱a̱r bɛ dɔŋ ni wi̱i̱ bi di̱i̱t riɛk. La ca wec na ba dhal ma gat cɛ gua̱a̱r bɛ dɔŋ ni wi̱i̱ bɛɛc col waŋ kɛ. Wal ni ruac thi̱n ŋa̱c ŋa̱c. Cɛ wä bi ɣä diɔ̱ɔ̱k la wa ben nyiŋ dee wä pal rɔ la kɔk. Jɛ wi̱c nɛɛni kɔ kiɛn la wa i̱ dee riɛt ɛŋu na. Nɛy dee luäŋ mak kɛn ni wi̱c. Wa wi̱cdun ɛ cä ni mi di̱i̱t pa̱a̱r. La i̱ wa kɔk wä thi̱n ni na ŋɔa ŋiɛŋ a yɔr mɛ wulɛ. La tuar a bi na gac dhɔr a ɣɔn jiɛ ma cuc. Wula tuar wä ciɛ tha. Wa wi̱cdun ɛ cä ni mi di̱i̱t pa̱a̱r. La i̱ wa kɔk wä thi̱n ni na ŋɔa ŋiɛŋ a yɔr mɛ wulɛ. La tuar a bi na gac dhɔr a ɣɔn jiɛ ma cuc. Wula tuar wä. Kä dee tuar kɛ tuar diɛl ram ŋɛɛny gat Kuɔth ba dee ɛn ba kɔn jɛ gɔr an ŋi̱n wi̱i̱ yuaar kɛ wäl kɛ wi̱i̱ nya kɛ ma jɔm nya tuac kɛ dee wi̱i̱ yuaar pa nɔa mar kɔn gua̱ndin kuɛn ŋuɔ̱t dɔɔn ma dɔɔk. Nyam bi wä jɛ guɛn man jɛ wi̱i̱ tuac ɣɔɔ gua̱n kä bi ni cä. Ji̱ raan di guëë dee kac ni ma jɛ kɔm ba. Mi ji̱ raan di guëë dee pär ma jɛ kɔm. Cɛ liak dap nyaŋ mi ya i̱ dee kɛt dap. Jɛn ni näk raan Jɔ̱ɔ̱n Jɔk ti jɔ̱ɔ̱n. Lɛ ya thɔl gat nyieen nɔŋ nɛy maar. Ci gɔth dhal puɔ̱nyda nɔŋ nɛy gat nyieen diaal yɛ tha̱a̱ŋ nyieen wuɔ̱n ŋä nɛy. Gat nyieen di̱i̱t gat nyieen wuɔ̱n. Tuar ɛmɛ tuar mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋäc dee thi̱n. Kä tuar tin la gɔw kä nɛy diaal. Dee cɔl gɔaa. Ti gɔw ti cɛ lat kɔn. Nyin cäätdä kɛ nyin ca̱a̱dä ni. Dee raa rɔɔdɛ lo̱k. Ti ciɛŋ dee min wee. Kä dɔ̱ cɛ ci tuaran cɛ ben kä guut. Ba jɛn thuɔ̱k dee nɔmɔ. Kɛ kathit dee rɛwdɛ kä jɛ ruɛc col kɛ kathit kɛl jathin mɛ rɛwdɛ. Cäŋ nan ba lath kathit mɔ. Tëëk ti ba interpret. Rɛy ka rɛy tuar rɛy min tuar kɛ jɛ. Especially tëëkɛ additional point mi bä mat thi̱n kɛ kui̱ maktab lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛmɛ. Ani ɛn te di banɛ tekɛ mal. Tin kɔn in te tin liŋ yɛn thi̱n. Jɛn pek tuar dan mɔ kɛn walɛ cäŋ walɛ nɔmɛ. Kä cäŋ kä 30 kä pay bäk ruɔ̱n 2016. Wut mi diɔk ba̱ny wi̱c Bol Bor rɛy bä. Ɛn ni bia ku nɛn kɛ mal ɛn walɛ. Jɛn bä cärɛ mi ci nyin kɔn cikɛ ben thuk. Bye now.